Croesawu Barc Bont-y-pŵl ar gyfer rownd arall o Super Rygbi Cymru. Mae'r clocs wedi troi, mae'n ole'r nos iau sy'n golygu ein bod ni yn agosau at ddiwedd tymor. Abertawe yw'r ymwelwyr i went heno sy'n edrych i dalu'r pwyth yn ôl ar ôl y gêm na'n San Helen yn gynharach yn y tymor. Morgan Lloyd yn bylchu, Morgan Lloyd yn dadlwytho i Iwan Duggan, mae Duggan gyda'r cyflym serf. Cais yw hi i Brandon Wood, a mae Abertawe ar y blaen am y tro cyntaf y gêm. Morgan Allen yn troi allan ohoni, dyma fo'n dod, cais i Pont-y-pŵl. Scott Matthews, dyma gais yn uwcholeuo bopeth sydd ganddo fo. A dyma fo eto ar y goed. Dadlwytho fel hon am Globetrotters a mod i'n neud cais arall. Profiad pŵer a bach o pesaz hefyd gan Pont-y-pŵl a maen nhw am fynd adre'n gwenu heno yma. Ie, Abertawe yn edrych i droi pethau rownd ar ôl y golled yna. Dyma sut mae'r tabl yn edrych. Cofiwch bod y 6 ucha yn mynd yn syth i rownd gogyn derfynol, tra bydd y 4 isa yn mynd mewn i'r gemau ail gyfle. Mae safle 4 ucha yn yr 8 ola yn saff, a bosib buddugoliaeth i Pont-y-pŵl heno, bron yn sicrhau eu lle nhw yna. Tra bod Abertawe wedi dechrau chwarae'n dda mewn rhaid gweud ar yr amser cywir, wrth iddyn nhw baratoi ar gyfer y gemau ail gyfle. Ie, wel, o'n i'n meddwl bod Gwanwyn wedi cyrraedd, ond mae am bwrw glaw ar hyn o bryd ar ôl y diwrnod braf iawn. Ond er gweitha hynny, dwi'n mewn cwmni da. King-gapten Cymru Siwan Lillycrap ar dyn sy'n cael ei adnabod fel y pundit gyda'r gwisg gorau yn Super Rygbi Cymru. Nathan Brew, braf gweld ti nôl. A ti wedi dod nôl ar yr amser, wel mae'n amser pwysig nawr i bob tîm, bob pwynt yn bwysig. Sut mae hynny newid meddylfryd y chwaraewyr? Wel ie, mae yna cyfle i unrhyw tîm i dod trwyddo a wrth gwrs cael cyfle i ennill cystadleuaeth. Felly mae hon yn fformat wahanol, felly mae meddylfryd yn falle wahanol hefyd i'r tîmau sydd falle ar y bottom o'r fwrdd fel bethau. Felly, o ran meddylfryd, mae rhaid cael fwy o falle gwetnwch, ond hefyd dyfel barhad mewn y ffordd maen nhw'n ware gyda'r gobaith bod nhw'n dod mewn i ffordd ar yr amser iawn. 9 chwaraewr hyn o draws y 2 dîm gyda chysylltiadau rhanbarthol dynoedd. Pwrpas y gyngred i ddatblygu chwaraewyr, rhoi rygbi cyson iddyn nhw. A dyma'r gorau o Super Rygbi Cymru? Ie, mae'r gorau o Super Rygbi Cymru. I gweld 9 chwaraewyr sy'n gyda y rhanbarthau yn pwysig iawn, a dod ar boes ifanc trwyddo, mae hwnna'n pwysig i'r dyfodol Cymru a dyfodol y gêm yn Cymru. Ti'n abod Tom Hancock, y ffordd Pont-y-pŵl yn dda, maen nhw'n bimed ar hyn o bryd. Be fydd y sesiad e? Wel, mae'n edrych yn meddwl hapus fyna. Mae'n edrych yn hapus fyna, dwi'n fi'n gwybod amdano fe. Mae fe'n hyfforddwr gwych, a mae pawb yn meddwl lot amdano'r ffordd mae fe'n y fath o dill mae fe'n dod mewn i'r gêm. Bydde fe'n hapus fi'n credu, mae fe, tymor cynta fe, mae fe eisiau bach yn fwy o ddi Pont-y-pŵl, maen nhw wedi mabwysiadu falle ar ddill wahanol. Maen nhw moyn ware gyda dwyster, maen nhw moyn ware gyda lefel o tempo fwy na maen nhw wedi o blaen. Felly mae fe wedi dod a lot fawr, a mae'r chwaraewyr profiadol dy fe sydd wedi helpu fe ar y ffordd hefyd. Gewn ni glywed i sylwadau cyn y gic gyntaf, ond beth am Abertawe? Heb os canlyniad y penwythnos oedd eu buddugoliaeth nhw dros lan ymddyfru. Yn amlwg mae rhywbeth wedi clicio. Ie, mae rhywbeth wedi clicio, a falle bach o hyder yn y gyrfa nawr gyda'r Abertawe, ers i nhw cael canlyniad cyntaf nhw, ond sut maen nhw chwarae hefyd, falle maen nhw wedi ymlacio fach yn y gyrfa nawr, ac maen nhw yn ymosod yn arbennig o dda, fel i gweld fan hyn. Mae chwarae gyda 100, dribel dros y top yna, meiddi am ddiffynwyr, ac maen nhw'n ar top ei gêm ar y foment, falle ar adeg gywir y tymor. Ie, fel welson ni fyna wedi ennill 2 o'r 5 gêm ddiwetha, yn sôn am rhediad diweddar Abertawe. Collon nhw ei 1 ar 10 gêm gyntaf o'r tymor, ond yn edrych ar y tabl yma, mae'r tabl yma yn seiliedig ar 5
gêm ola bob tîm, a maen nhw yn bedwerydd. Felly, gyda'r fformat newydd yma, gyda gemau ail gyfle Siwan, maen nhw wedi amseru pethau'n dda. Maen nhw wedi, a ti'n gwybod sut mae'r fformat yn edrych y blwyddyn yma. Maen nhw gyda ail gyfle, fel bynnag maen nhw'n gorffen, ond mae meddiant yn popeth. Os ni edrych ar tabl fan hyn, bydd meddiant yn pwysig iawn i ble maen nhw fynd nesaf ar ôl y 3 gêm sydd ar ôl heno. Ie, fath ymategol, gallen nhw dal gael gêm ail gyfle ar ei tomyn ei hunan, ond dyma'r tîm maen nhw wedi teithio gyda. Cam Jones wedi treulio amser ar fenthyg gyda'r dreigiau y tymor yma. Mae un o nifer o chwaraewyr a chyswllt ar gweilch gyda Abertawe heno. Chwaraeodd y Danger Man, Dan Jamin, 4 gêm yn y chwe gwlad yn y bencampwriaeth Dan Ugen, a chwaraeodd ei gêm gyntaf i'r gweilch yn yr Hydref. A wedyn Harry Houston sy'n gefnwr 17 cap i Gymru yn ei amser gyda'r tîm Dan Ugen. Yn ei 4 tymor nawr gyda Abertawe erbyn hyn, a 19 cys cais mewn 51 gêm. Ac yn ei chanol i, mae Nathan Brew, mae fe mas ymhlith y tîm. Diolch, Lauren. Dwi gyda Hugh Gustafson, prif hyfforddwr Abertawe. Hugh, nes i fachu? A dy ti hefyd, ie. Hugh, mae Abertawe yn edrych am eich trydydd buddugoliaeth yn olynol. Pa mor bwysig oedd y gêm yn erbyn Llanymddyfri, a beth mae hwnna'n neud i hyder y tîm? Y gêm cyffroes mas na, wrthos yn ôl. Mae y bol yn play, mae 40 munud mas na. Mae boys yn teimlo'r gêm ar ôl, ond jyst chwarae a sgori ceisau neis i gweld. Mae ddechrau wrth gwrs y gemau ail gyfle i ddod, ond pa mor bwysig mae gorffen falle bant y tymor arferol yn gryf yn mynd i bod? Ie, mae pobl yn dod nôl o gyda cwbl indris mas yn dod nôl at y right time nhw'n gweud. Ni edrych ymlaen am heno, fingers crossed i pigo lan points yn mynd lawr ar y table. Pob lwc, diolch. Right, a fi am walk bach i ffindo Josh Phillips sydd wedi bod yn bwysig a allweddol i Abertawe. Josh, y ti? So, cwestiwn cynta, a dwi'n deg i gweud falle bod chi just i dechrau clicio ar ôl falle dechreuad eitha dawel? Ie, yn amlwg ni wedi cael buddugoliaeth swmpus wythnos diwethaf yn erbyn tîm rili dda Llanymddyfri, so ie, mae'n dangos fod ni yn gallu chwarae a ni am ei cystadlu gyda tîm oedd mwyaf yn yr cystadleuaeth. So beth sydd wedi bod yn gweithio i chi fel tîm falle? Dwi'n meddwl just boys yn rhoi ffydd mewn i gilydd a just cael y belief na i allu chwarae a chwarae gêm ni a just rhoi popeth mewn i hwnna. Dwi'n meddwl yn adeiladiad ni wedi bod yn tîm sy'n rhoi gormod o penalties i ffwrdd a mae hwnna wedi bod yn cost ni yn enwedig y tro diwethaf o'n i lan fan hyn. So gobeithio ni'n gallu bod yn gywir a dod i ffwrdd gyda buddugoliaeth heno. A beth yn disgo falle o Pont-y-pŵl heno? Ie, maen nhw'n tîm cryf, maen nhw'n dda a be maen nhw'n neud, set piece maen nhw'n gryf, sgarmes symudol. Dwi'n meddwl os ni'n gallu torri nhw lawr, dwi'n meddwl mae'r gêm yna i ni ennill. Pob lwc, diolch. Ie, Nathan fyna gyda Josh Phillips. Cyn chwarae'r Scarlets, mae fe wedi treulio amser gyda Pontypridd hefyd. Ydw ni'n all wneud y cam nôl i'r gêm broffesiynol, Siwan? Wedi bod yn bendigedig trwy gydol y tymor yn gweld, ni'n gweld ar y sgrin nawr, wedi sgori 110 o pwyntiau i Abertawe, ond dim ond sgori pwyntiau mae Josh yn neud. Mae'n dod ar chwaraewyr mewn i'r gêm, blaenwyr mewn i gêm, olwyr mewn i gêm, ac mae'n tynnu'r strings i Abertawe, so mae'n chwaraewr pwysig iawn, ac fi'n credu mae wedi datblygu drwy gydol y tymor hefyd. Ni'n gweld e chwarae gyda hyder nawr fel gwelys ni yn clips cynharach. A ymysg y blaenwyr, Dan Jamin, nes i sôn amdano fe'n gynharach, chwaraeodd ei rhan allweddol yn y buddugoliaethau yna yn erbyn Iwerddon a Lloegr i'r tîm Dan Ugen. Ie, mae'n dyn corfforol iawn ac mae wedi dod nôl nawr falle i gyrfan Abertawe gyda bach o hyder ar ôl bod gyda'r bois dan 12 i Cymru ac mae gyda'r dyfodol yn positif i Dan Jermaine, ond fi'n excited i gweld fe chwarae heno ar ôl bod yn gyrfan 12. Right, wel dyna'r ymwelwyr. Beth am y tîm cartre felly? Dyma newyddion tîm i chi. Mae Joel Mahoney yn neud ei ganfed ymddangosiad i pŵl heno. Llongyfarchiadau iddo fe 32 gais hyd yma yn ei 99 gêm. Os un arall i ddod hyn o tybed. Mae 3 chwaraewr a chyswllt gyda dreigiau yn cynnwys yw yn Rosa. Mae fe'n dechrau fel cefnwr heno. 7 ymddangosiad i'r rhanbarth i Rosa, mor belled, a mae prop y dreigiau Chymru Dan Ugen Owain James yn dechrau fed y gêm gyntaf i'r rhanbarth yn mis Chwefror, a un arall sy'n dechrau yn y rhengflaen, Sam Scaff. Draig arall, y bachwr yn wyneb cyfarwydd i ni ar nos Iau yn aelod o Academi'r Dreigiau.
Am y prif hyfforddwr Pontypool, Tom Hancock yn ymuno ni nawr. Diolch am roed amser i ni cyn y gêm, Tom. A na i ddechrau gyda gêm, wel, andros o gyffroes. Dwi'n yn gwybod os dyna fel bydde ti'n disgrifio fe. Colled yn y diwedd, sut chi'n taro nôl hyn? A dysesiad di yn gyntaf, o be ath o'i le yn y gêm na? Ni wedi siarad amdano fe mewn dyfnder ar nos fawrth. Really siomedig gyda'r ffordd wnaethon ni falle bach yn aneifed yn rhoi'r mantais o 21 dim, a wedyn 31-12 o'n i ar y blaen i gael colli o'r 2 bwynt yna. Ni'n really siomedig. Oedd e'n gêm gyffroes, ond nes i ni o ddifri amdano bod yn un o'r 4 uchaf. Mae rai bod ni'n ennill gêm fel hyn. O ran beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi, i fi mae fe amdano beth sy'n lan llofft yr boes o ran mae rhaid nhw ymateb. Bydde fe digon roedd i teimlo'n sori dros di hunain ar ôl colli yn Rodney Pred ar Dydd Sul, ond mae rhaid ni dangos cymeriad yna. Ni'n gwybod bod fe yna, ond mae jyst rhaid ni fod yn broffesiynol, chwarae'n galed, chwarae'n dda, dod o bant y 4, 5 neu 6 pwynt, mae rhaid ni ennill getre, ond mae fe'n gyd amdano beth sy'n lan yn ni'n credu. Tom Morgan Lloyd wedi colli allan, wedi colli o'r tîm heddi, siwt collad i bydde fe heno. Enfawr, mae fe'n chwaraewr ifanc talentog, a os ti'n edrych ar gêm ni yn fanol, bydde ti'n gweld bod fe'n ganol popeth positif amdano'n gêm gicio ni a hefyd yn gêm ymosod ni. So ni'n mynd i golli Morgan yn bendant, ond lwcus iawn bod ni'n gallu dod o Rodri Cole, chwaraewr profiadol iawn ar y lefel yma, ar y funud ola. Dwi ddim yn gwybod lot amdano iaith ni a ffordd ni'n chwarae, ond ar diwedd y tymor weithiau mae fe'n gallu troi yn bach o syrcus ar diwedd y tymor, ond bydd Rod yn iawn, mae'n chwaraewr arbennig o dda. Dwi'n sôn fyna am falle amdano yr arddull newydd mae'r tîm wedi bod yn ware. Beth sydd wedi newid falle ers i chi dod mewn i'r tîm yma? Ni'n bendant yn sgori mwy o bwyntiau. Fi'n credu bod ni'n sgori ceisiau mewn ffordd gwahanol. Ni yn lledaenu'r bêl falle bach yn fwy na beth o'n i'n neud llynedd. Wedi dweud na, ni bach yn siomedig bod ein arfer traddodiadol ni o'r gêm sgarmau symudol ddim wedi bod yn gryfder eleni, a ni'n colli gormod o bwyntiau. So'r her i ni nawr yw i gael chwarae rygbi pert positif, ond hefyd i gael cadw'r agweddau caled cadar na sy'n wastad wedi bod yn traddodiadol am hyn. A fi'n credu os ni'n gallu rhoi 2 nad i gilydd, byddwn ni'n dîm, byddwn neb yma'n chwarae yn y play-offs, byddwn ni'n meddwl. Tom, wastad yn bleser siarad i ti fel pundit neu fel hyfforddwr. Diolch. Diolch yn fawr poblwci i ti a dy dîm heno. A o'n i'n clywed Tom fyna'n sôn am y pac, a un dyn sydd wedi bod yn allweddol i'r pac, Morgan Allen. Mae'n allweddol iawn y gwed. Trigger y tymor i cael chwaraewr fel fe a Scott Matthews yn tîm Pont-y-pŵl, mae'n bwysig iawn. O'n i gweld fe fan hyn, mae'n meiddi am a chwaraewyr ac mae'n wastad yn mynd dros y llinell mantais. Mae wedi meiddi 68 o chwaraewyr blwyddyn yma, ond pan mae rhywun yn taclo fe, mae'n mor corfforol, ac ti'n gwybod yn union beth chi'n mynd i cael o fe, yn enwedig o tu ôl y sgrym, fel wythwr, sut mae'n gallu fynd am diffynwyr gyda fe, mae fe'n anhygoel. Mae'r gig gyda yn prysur agosau o mam, sef dy fi ofyn i ti Nathan, fel ti'n gweld y gêm yma mynd heno? Gêm cystadleuol iawn, mae'r ddoi tîm yn dechrau dod mewn i fform, wrth gwrs. Mae Abertawe yn edrych am ei trydydd buddugoliaeth, felly bydden nhw'n taflu pob peth at y Pontypool heno, a wedyn wrth gwrs mae Pontypool moyn wneud yn iawn beth wnaethon nhw ar ôl beth wnaethon nhw yn y byd cas newydd. Siwan yn gloi? Fi'n credu bod ni'n agos, a falle Abertawe o'r ôl Morgan Lloyd, collad Morgan. Right, wel, dim lot o dîmau yn dod fan hyn ac yn ennill, ond mae Abertawe wedi ffeindio'i ffordd dros yr wythnosau diwetha. English language commentary is available with Sean Hawley and Siwan Lillycrap, Rhys ap William a Nathan Brew sydd gyda chi yn y Gymraeg. Diwrnod sych ym Pontypool mae wedi bod o bach o law yn yr awyr wrth i Super Rygbi Cymru gyrraedd y parc. Abertawe ymwelwyr a rhediad da ac yn llawn hyder o'n record gartref Pontypool yn arbennig. Nos Iau o dan y golau yn Super Rygbi Cymru. Ladies and gentlemen, please welcome the visitors, Swansea! Abertawe mas ar y parc gyntaf. Un dyn bydd yn arwain. Pontypool mas, Joel Mahoney, canfed ymddangosiad iddo fe. A'i nai wrth i ochr, yn ôl beth ni'n deall. Ladies and gentlemen, on his 100th appearance this evening, please welcome on the field, Joel Mahoney and his A dyma fe yn dod. Make some noise for the boys, it's Papa! A ni'n gweud
I nai wrth ei ochr e. Thomas. Wastad yn fraint cynrychioli. Unrhyw dîm yn Super Rygbi Cymru. Ond chwarae cant o gemau unrhyw dîm yn anhygoel. A'r tîm cartref yn edrych mlaen i berfformio heno. Pont-y-pŵl, 5 newid i'r tîm. Nath golli mewn cracar ar Rodney Parade i sadwn diwetha 3 yn y pac. Owain James y prop ifanc. Nath gael 3 ymddangosiad ar fainc i dîm dan 20 Cymru yn dechrau. Felly hefyd un ifanc arall yn yr ail reng. Buster Bodkin dod trwy system coleg Gwent ar 30. Y ddau yn 4 ar 15 mlwydd oed. Lewis Roby yn newid arall yn y panc, gynt o Fargoed. Maen nhw wedi colli, fel ni wedi clywed, Morgan Lloyd yn hwyr. Abertawe, 9 newid ar ôl curo allan am ddyfru. Tro cyntaf yn wneud hynny mewn 15 mlynedd. Jamie Cox nôl yn fachwr, Cam Jones profiad ranbarthol. Liam Edwards gwalch arall yn yr ail reng. Mewnwr o Drebanos Iwan Temblet. Yw partner ei prif sgoriwr yn Super Rygbi Cymru eleni Josh Phillips. Gŵr yn y canol. Rhys Jones, enw da. Ni'n barod o dan y golau rygbi. I gael gêm gyffroes fel un ar Barc Bont-y-pŵl. Ac er modd i chi moyn dechrau. Gadael y bel i fynd drwy'r fasged. Release! Advantage over! Mantes sgrym felly i Abertawe. 6 ais yn erbyn llan ymddyfru pencampwyr cwpan Super Rygbi Cymru. Edwards yn cael y bel mas yn Llydan, ond y bel wedi mynd mlaen o'r dwylo. Mantes droso. Sgrym. Sgrym i Bont-y-pŵl. Nathan Bryw mlaen wrth yn ochr i. Nathan, Parc Pont-y-pŵl yn ei holl o golniant hyn o edrych yn hyfryd. Mae fe, mae wastad yn ei bod yn deg yn amser yma tymor. Ond ie, dechreuad digon dda gan Abertawe fyna, ond ie, mae rhaid bod yn y gêm yma, mae rhaid bod digon o correction, yw gael falle, yn eich ffordd yn y ware. Scrum, Pont-y-pŵl. No, use! Cwbl o newidiadau yn y reng flan yna. No dominance play, please! Owen James, Kelvin Williams mewn yna. Wel, Morgan Allen yn codi o'r bod yn cael ei daclo gan Temblet. OK, 2! Mae'r reolau o le mae'r mewnwr yn gallu amddiffyn y sgrym wedi newid nawr wrth gwrs. A dyma Rodri Cole, trod chwith. Lliwiau Pont-y-pŵl heno, Castell Nedd yn y prem a fe yn chwarae nawr. Cael ambell i gêm i Tata Steel hefyd, ond yn lliwiau Pont-y-pŵl i ymddangosiad cyntaf yn Super Rygbi Cymru. A'r gicos gyntaf yn mynd i'r tîm cartref i Bont-y-pŵl. Ie, holl bwysig bod Rodri'n dod mewn a falle ceisio efelychu y math o ware yma. Morgan Lloyd wedi dod i gêm Pont-y-pŵl. Mae'n moyn ware gyda high tempo yma, gyda dwyster yn ffordd yn y ware. Felly, bydd e gyda'r profiad. Mae'n rhaid i fe siŵr o fod ceisio reoli'r chwarae i'r ffordd mae Morgan wedi. Un problem, wrth ni weld Harry Houston yn mynd amdani. Morgan Allen yn ryddhau a nôl ar y bel. Owen Thomas, captain Abertawe yn anghytuno, ond Rodri Cole, ôl be fi'n deall, dwi ddim wedi cael cyfle i ymarfer gyda Pont-y-pŵl. In at the deep end. Pan ych chi'n chwarae'r profiadol fel fe, siŵr o fod gallai o fewn i gymryd y cyntaf, bydde fe siŵr o fod yn dechrau adnabod beth mae'n rhaid i wneud. Rosser, cyflym draifin ar y tu fas. Dod o hyd i Marcus Jones. Pwysau cyntaf yn hyn. Cole, edrych am ongl. Pwy arall ond Morgan Allen yn bwrw ongl. Metr yn ddwy yn bryn. Cole yn sydyn wrth y bôn. 31 mlwydd oed yw e. Gallai fe chwarae o hyd yn Super Rygbi Cymru. Os bydd y cyfle yn dod. Cicos, Mantes, Meek. Mas yn Llydan, Lewis. Croesi dwywaith yn erbyn cas newydd. Cole, cam sefyll o bosib. Gyntirio. Lewis Roby, cais cyntaf y noson
Yn y glaw nawr sy'n disgyn ym Pontypool yn mynd i'r tîm cartref a i'r blaen a sgellwr ifanc Lewis Robbie. Wel ie, dyna chi dechreuad yn dyfe. Dechreuad dda i Rodri Cole hefyd, a ni'n jyst yn sôn pa mor bwysig mae fe mynd i bod, a pa mae chwaraewyr o gwmpas i chi yn gallu redeg a taflu bel o gwmpas, a wedyn mae rhywun fel Rodri Cole yn gallu mynd at pob sgarmes, a wedyn mae Morgan Hall yn jyst unwaith eto yn jyst dod trwy fel tarw, croes i llun y fantes, a wedyn mae hwnna jyst yn creu cyfle wedyn ni am bel gloi, a wedyn ni'n gweld fan hyn, jyst Pontypool yn neud beth mae Pontypool wedi bod yn neud tamon yma. Trosiad yn llwyddiannus hefyd i Kieran Meek. Mae'n meddwl bod e'n mynd i 100 o bwyntiau yn Super Rygbi Cymru nawr gyda'r trosiad yna. Ond Pontypool lan i 7 yn erbyn dim Abertawe. Wrth i ni weld Robbie yn gorffen. Dim gallai Kai Davies wneud am hynny. Llai na 5 munud a Pwler ar y blaen. Abertawe yn ennill ar ail ddechreuad, temblet o dan bwysau. Marcus Jones, ond y dacl bach yn uchel. Ie, digon o awch yn ar amddiffyn Pontypool ar y foment, ond falle diffyg disgyblaeth fan'na, jyst ddim yn gadael yn rhydd. Gweld yn mynd lot o gemau nawr, Nathan, ti'n rhoi ciciau cosb, wel, yn ni. Ni'n gweld lot o hwnna mewn rygbi yn beth waith hefyd. Ond rhoi cic gosb off yn ganol cat, ti'n rhoi cyfle i'r tîm i fynd am y cornel i ti. Ie, yn sicr, a dyna beth mae falle y wahaniaeth rhwng falle y 4 ar y top a falle rheini sydd o dan. Mae digon o falle phwyll a falle aeddfedrwydd a brydiau ar yr amser i pwysig. Ie, Josh Phillips, prif sgoriwr Abertawe, 110 o bwyntiau yn Super Rygbi Cymru, ond bydde ddim moyn gweld hwnna eto. Joel Mahoney hwnna, canfer ymddangosiad yn lliwiau Pontypool. Yr iconic coch, di a gwyn. Mae bwrw glaw rhywbeth ni heb weld yng Nghymru ys cwbl o ddyddiau. Anhygoel o beth. Scrum Pontypool, cadarn. Wel, nawr maen nhw'n cael ail hyrddiad bach. Edrych o bosib am gic gosb, ond mae'n colli siap, mae'r law mas. Cole. Penderfynu twli chip fach. Jyst yn cael ei daclo yn ôl dewn ni am y gic gosb yna. Owain James, Kelvin Williams yn y reng flan. Ar y pen tin, mae'r ddoi yn nhw ar fel arfer. Dyna Owain James ar y chwith fyna. Dim rhif ar ei gefn ni. A jyst i wneud byddech yn gymleth, mae Kelvin Williams yn gwisgo un ond yn chwarae pen tin. Ie, ni'n gweld fanna bod mae scrub cydernid gyda Pontypool, a mae pan mae'r gêm yn mynd mlaen, bydd o'n bwysig bod nhw'n cymryd fantais o y gorechafiaeth yna sydd gyda nhw. Ie, ail hyrddiad bychoddi. Yn rhoi'r llwyfan yma i nhw ymosod. Line. Top yn aid. Edrych am hyrddiad nawr, mae'n wedi cael un o sgrym, beth am y sgarmes ymudol. Sam Scaff penderfynu torri, dadlwytho, Mahoney. Lot o bwysau cynnar ar Abertawe, Cole. Ie, mae fe'n mwynhau i hunan. Fel mae'r pac yn chwarae, araf y bil, gwrthrycio. Ddim yn gallu chwarae naw, oedd i'r law mas eto. Dim cic gosb wedi cael ei roi eto, felly Cole yn trial cymryd un sydyn. Wel, opsiynau mynd un y ti Nathan, ti roed o flaen y pys, ti moyn ennill y gêm, ti'n mynd na driffwynt, ond os ti moyn cais bach arall, chi'n mynd am scrum bach falle. Ie, mae hyder gyda nhw ar y foment, mae nhw gyda'r gorechafiaeth yn y scrum, so siŵr o fod bydd y gorechafiaeth yna o'r scrum ola yn mynd i digwydd unwaith eto, felly. A mae yna, gwrs, y bwriad yn glir o dechrau, o'r naill llai tîm i bod yn deg, mae wedi bod yn taflu'r bel o gwmpas, ceisio sgorio ceisio. Kelvin Williams ar y pen tin yna, mae fe'n hyfforddwr scrum lan mae hefyd yn Pontypool. Owain James yn symud ar draws i chwarae ar y pen rhydd. Mae Sam Scaff ar y canol hefyd. Doi mas o'r 3 yn ifanc.
Pontypool yn derbyn cwpl o'r dreigiau mewn i'w plith nhw, fel mae Abertawe yn derbyn cwpl o'r gweilch. Josh, what's that side? Just a higher hit, please. Let's go. Come. Crouch! Fine! Cyfle i raidd felly i Pontypool, reit o dan pist Abertawe. Lawr mae hwnna'n mynd. Y law yn dymas unwaith eto. Morgan Allen yn cael y bêl yn ôl. Wastad werth trial rhywbeth pan mae mantes dych chi. Cymryd i amser ymosod fesel 2. Rhaid aros ar ei trad. Dal yn chwarae mantes. Meek. Hwna di mynd mlaen o'r dwylo. Felly nôl dewni eto. Scrum. Abertawe bydd o dan bwysau eto. Mae'n gic cost llawn, felly chi'n gallu mynd am scrum. Yn penderfynu mynd am y pist. Ie, i fi, falle y penderfynu'n anghywir fyna. Oedd yna cyfle i mynd am y scrum unwaith eto. Fi'n siarad cofio, os yw'r reolau wedi newid eto, bod os ti'n cael un kick cost, bod ti'n mynd am y scrum, bod os hawl ydi ddewis i fynd eto. Fe bynnag i ni meddwl, mae Pontypool wedi mynd ymhellach ar y blaen ar ôl i Kieran Meek gicio'r gic gosb yna, 10 i ddim ar y blaen felly. Ar y banc, yn y glaw. Pŵle. Nhw'n galed mas yma, rai bach mwy soft o dan ar eisteddle. Pontypool wedi cymryd yn ail ddechrau, rhywbeth maen nhw ddim wedi llwyddo wneud. Mae'r bêl yn seithi mas. Release one! Be quiet! No! Lot o chat yn dod ffordd y dyfarnwr ar hyn o bryd. Time off. Thanks, boys. Just sort him out. Wel, mae Dan Jemin yw hwn. Cael bach o driniaeth. Yes, from you. Gwaedi ma fe, cwt o rwle ar ei ben, Don't shout at me. neu Clear drwy. release first, yeah? Worry about your own job. Edrych yn dipyn o gwt, bydd eisiau pwythau yno fe, siwr o fod. Edrych yn wath na gywe, wastod wneud hwn ydi we. Gwrs bod bydd e'n nôl mlaen mewn cwbl o munudau. Nid bil drwyd yw hwnna. Nathan, you're calm with his boots today. Ni'n cael pip arno fe wrth i ni gael pip ar y glaw. Ar golau wneud hwnna'n wath hefyd. Ond dyw i ddim yn sych ym Pontypool heno. Mae wedi bod yn sych, felly bydd y bêl yn llithrig. Dibenni ar pwy boots mae pobl yn gwisgo hefyd, Nathan. Mae hwnna'n mynd i fod yn allweddol ydi we. Os wy'n mynd yn lib a ti'n gwisgo'r boot anghywir, ti'n gallu llithro drwy'r amser. Ie, sicr a dod mewn i'r gêm yma, oedd neb falle yn meddwl bydd yn bwrw glaw heno. Felly, siwr o fod bod yr asgellwyr neu yr olwyr mwy na thebyg, fwy na y blaenwyr yn gwisgo y moldies yma. Beth dyn ni ar eich cyfer chi? Wel, ar ddydd Sadwrn, Carnarfon, Cofis Dre yn erbyn yr Athletic o Ben y Bont. A Crwydriad Llanelli yn erbyn Ton D. A Pontypridd, nôl yn Stadiwm Principality yn erbyn Cross Keys. Rugby a fwy o rygbi ar eich cyfer chi ar S4C. Pawb mwynhau yno. Hyd yn o'r cwn mas. So'n siw fel maen nhw'n clapo. Yma, Dan Jemin bant. Callum Bowden ar y cae. Does dim asesiad pen, dwi'n credu ar y lefel yma, bod nhw ddim yn gallu mynd nôl ymlaen. So, nhw gwyn gwastaw
eilydd dros dro am y gwad yw e, neu os yw Dan Jemin wedi chwarae 11 munud, a dyna hi. Ond i yn barod i ail ddechrau. Abertawe wedi gwneud 9 newid ers curo llan yn ddyfru adre. Fi'n gwybod mae'r turnaround yn fyrnydd, ond mae'n lot o chwaraewyr i newid, o diwe. Fel ti'n gallu cadw momentum wrth newid gymaint. Ie, mae fe'n mynd i amharu falle ar lefel o cydluniad maen nhw wedi cael ar ôl y fuddugoliaeth yna. Felly, ie, mae fe'n mynd i effeithio ar ffordd maen nhw'n wario siŵr o fod. Bydde fe ddim yn falle yn un fath o perfformiad a welsyn ni yn y byd llan o ddymfru, ond mae yna chwaraew sydd drwy mewn yn eitha addawol iawn, felly gobeithio maen nhw'n ymarfer gyda'i gilydd bron pob wythnos, felly maen nhw'n gwybod fel maen nhw'n ware, felly bydde'n cyfle falle i roi'r chwaraewyr a nath ddim cael y cyfle yn y byd llan o ddymfru. Rwy'n i sôn am y fformat 10 tîm yn y gyngrau'r Super Rygbi Cymru sy'n mots le chi'n gorffen. Chi'n mynd i gael un gêm arall yn y gêmau ail gyfle. 4 ola yn y gyngrau'r yn chwarae'n erbyn i gilydd, y gic na yn un arbennig gan Mick. Fel blaenwr na beth ti'n moyn gweld, Nathan? Ie, na, mae Kieran Meek wedi bod yn neud o'n trwy'r tymor yn dweud. Mae fe'n complemento'r ffordd mae Tom Hancock mae'n wario y gêm. Mae gyda fe yr ei fedrwydd a mae'r ffwyll fe, a wedyn mae fe'n gallu reoli a lliwio'r chwarae hefyd. Jimmy Cox. Darged. I'r blaen. Mantes i Abertawe. Iwan Temblet mewn o'r Odrebanws. Gynt o ysgol gyfyn y Slefera, Castell Nedd Potalbad, oedd e'n coleg hefyd. Fe wneud y penderfyniad o alw am y gic-os, pa roi cyfle i Josh Phillips i glirio. Edrych am yr ystlys tro yma ac yn ffindo hi. Ar y fraich oedd e, dwi'n meddwl, Dan Hill. Ie, ni wedi sôn yn barod amdano diffyg disgybliaeth. Sdim eisiau fanna. Jyst yn rhoi meddiad i ffwrdd i Abertawe, rhoi cyfle i adeiladu math eto. Oedd na gystadleuaeth, ond oedd hi'n ddigon syth. Kai Davies yng nghanol Kai. Reit ar hanner ffordd. Temblet. Nawr canol y Kai. Marcus Jones yn neud yn arbennig o dda. Yr eiliad olaf yna i gasglu'r gic. Cole. Mynd i fod yn galed iddo fe. Ddim wedi gweithio gyda'r tîm, ddim yn gwybod y patrymau o bosib, ond mae profiad o chwarae yn y prem gyda Aberafon gyda fe. Os ti moyn rhywun iddo mewn, fe yw'r boi. Ie, fel wedi si, mae Kieran Meek ar tu allan hefyd sy'n mynd i helpu fe, siŵr o fod. Handi gael trod chwyth hefyd, Cole. Ach, gormod mewn tuag at ganol y Cai yw hwnna. Iwan Glyn, gynt o Gair Loiw a Hatbury yn cael ei lorion ddi-seremoni. Beth na Abertawe i gynnig tu ôl y sgrym de. Price. Mae'n cyrraedd Callum Dodd. Dacl bach yn uchel, ond oedd e, Rhys Jones y dyfarnwr yn yr geiriau o'n ngheg i fyna. Oedd e yn disgyn. Davies, bwrw lain. Byddai'n chwarae yn ein gemau byw ni ar nos fercher yn rygbi pawb oedd hwnna i Glan Taf. Yn fwy mawr sgiliau dy fe hefyd. Rhaid i rywun fod yn ddewr. Edwards, Tom Edwards. Gynt yn gapten ar Llanymddyfri, coleg Llanymddyfri. Na ni, bach o gwmpo mas hefyd. Ie, Rhys Rodriguez unwaith eto oedd i Pont-y-pŵl yn gyda diffyg disgybleth yn rhoi cyfle unwaith eto i Josh Phillips yn mynd am yr eslys. Wel, mae fe'n edrych tu ar chwyth nawr, ddim yn mynd am yr eslys i o bosib yn agosau fe. Mynd am yr un o dan y bancyn ac yn neud jobyn weddol o gyrraedd na.
Sesi'r gwynt fi'n credu oedd yn neud. Ie, ni'n gweld mae jyst dod mewn oedd i'r ochr fyna. I want to clear a picture. Wff, tackle. Ie, Lewis Roby oedd ar dacl yna. Croesi am gais, a mae'n eich o bwrw pobl drosto hefyd. Lan a lawr, Chris Thompson. Dyma chi gyfle, Kai Davies. Cyrraedd y llawr. Y bel yn o'i temblet. Dyna'r eilydd, Bowden. Meddiant gorau maen nhw wedi cael yn hanner 2 ar hugen. Pont-y-pŵl. Cael yn Bowden am yr ailwaith. Temblet. Cam Jones yn cael ei lorio tu ôl y llinell fantes. Don't delay. Leave it! Maen nhw mae'n wario gêm gyda tempo. Ni'n gwybod ni ar ôl y fuddigoliaeth yna yn erbyn Llanham Ddyfri. Temblet, Davies. Taflu dymu, wneud yn dda i gadw'r meddiant fyna. Na'r captain, Owen Thomas. Leave it! Temblet, meddwl am Fwlchbach, Rhys Jones, bach yn y ffordd. Nôl ma hwnna di mynd, chwaraewch mlaen. Dacl braidd yn uchel ar Iwan Glyn. Ac yn brwydro oedd Marcus Jones am y bel, ond ddim yn mynd i gael y cic gosb. Sawl cymal o chwarae i Abertawe, ond mynd sian ôl maen nhw'n neud. Ar un o bryd yn edrych fel tîm sydd wedi wneud 9 newid. Dodd, Mahoney yn ei lorio fe. Wthio fe nôl yn y dacl hefyd. Abertawe ddim yn creu lot o broblemau i amddiffyn Pont-y-pŵl ar hyn o bryd. Kai Davies. Tacl arbennig gan Rossa. Gwaith gwych hefyd gan Rodri Cole, dwi'n meddwl mewn ar y bel. Gwaith gwych gan y mewnwr. Ie, fel ych chi'n sôn, Abertawe falle yn gyda diffyg dychymyg ar brydiau yn neud yn eitha hawdd i Pont-y-pŵl. Just cadw ei mynedd, mynd trwy'r cymalau, tacl ar ôl tacl. Oedd yna cyfle fan hyn, just bylchiad bach. Ond ie, gwaith da gan Rodri Cole, just yn bontio dros y bel a chi ffili rolio fel mae Abertawe wedi wneud fan'na. Gwaith arbennig gan Rodri Cole. Wel, dwi ddim yn fan o'r reol yna, agos beth ti'n mynd i wneud? Just troi ar ochr rong, mae'n rhyfedd yn dwi, ti'n bod? I fe gael y bel o'r ochr iawn, oedd eisiau fe droi unwaith to, ond oeddech chi'n rwystro rhywun rhag cael y bel, ar ateb yw, o'n nhw yn. Neb yn rwystro neb rhag cael y bel ma na, neb yn moyn i. Fel ti wedi sôn, Rhys, ni'n sôn fatha bod e yna cyfle i'r newidiadau yma i amharu gyda falle llif y chwarae yn dod mewn ar ôl y gêm a fuddigoliaeth yn y byd Llanham Ddyfri, a ni'n gweld falle ar y foment dyn nhw ddim yn clicio fel yn eithon nhw yn erbyn Llanham Ddyfri. Mae yna anaf gyda Pont-y-pŵl, fi'n meddwl taw Kelvin Williams i lawr. Y 2 anaf bach, mae'r captain hefyd. Mae Mike Herbert lawr. Y gwr o Gwmbran mas yn y cefndir. Credu bod ni'n gallu, tra bod ni'n oedi, i fynd lawr at Lauren. Pwy sy'n cael o cwmni ti, Lauren? Diolch Ben Lewis, y ffordd o'r amddiffyn Abertawe sydd fan hyn. Dy sesiad di o'r cwarter cyntaf fe? Ie, chwarter cyntaf wedi mynd yn... Alright, o'n i bach yn araf yn dechrau. Oedd y kick-gosb a'r cais gyntaf yn anffodus, o'n i dal ar y bws i ddweud y gwir. Ond ni wedi cael bach o meddiant nawr, bach o tir, o'n i dod mewn i'r gêm. O'n i goffod cadw y bel yn gloi, fel ni jyst wedi, ond oedd amddiffyn Pont-y-pŵl ffeblu, oedd e'n dda iawn wedyn. Os unrhyw beth chi'n gallu wneud yn wahanol yn y 2 ar hugen, maen nhw yn amlwg wedi bod yn clinigol pan maen nhw wedi cyrraedd eich hanner chi. Chi wedi cael eich cyfleoedd mas na? Ie, yn credu ni gallod, fel rhyw fel, gael y bel yn fwy gloi, cael y mas i'r asgellau, a wedyn symud y bel nôl ymlaen, felly mynd nôl mewn, a wedyn nôl mas, a cadw nhw yn difalu ble ni angen mynd, really. Am rai fi ofyn ti, faint o waniaeth mae'r fuddigoliaeth yna yn erbyn Llanham Ddyfri wedi wneud
i hwylio'r boes i'r garfan wythnos yma? Ie, oedd e'n gred. Oedd y bachgen, ni wedi bod yn gweithio galed trwy'r tymor i ddweud y gwir. A ni heb wedi gwneud unrhyw beth gwahanol, ond oedd e popeth i'n mynd yn iawn i ni pen wythnos diwetha, a ni wedi cael fuddugoliaeth ardderchog erbyn tîm cryf iawn yn Llandyfri. Ond ie, mae heb wedi helpu siw gymaint hyn yn bryd, ond gobeithio bod confidence na yn mynd i dod trwyddo i gwybod ni'n gallu yn ysgemau caled. A fi jyst yn glywed yn fy English, Sean Hawley yn sylwi bod ni oedd erbyn hyfforddi ti? Beth oedd fel hyfforddwr? Oedd, mates for life, y Holster yn gret, Ond mae yn y studio, ie? Ie, nawn ni ddechrau galw fe'r Holster fyd. Diolch Ben, diolch am amser. Ie, geiriau da am Sean Hawley sydd o'n flan i fan hyn yn yr eisteddle. Dwi ddim mor lwcus i fod yn y studio, mae wedi gwasgu mewn sedd yn yr eisteddle am Pontypool. Temblet. Hwna'n gic dda. Neb yn cymryd i. Cefnogwyr Pont-y-pŵl y moyn cic gosb, ond y bel sydd gyda'r hyn o bryd. Castlu hwnna yn wych. Jordan Thomas. Don't hold him in! Don't hold him in! Y bel yna cwmpo reit wrth i drade. Rhythro mas o'r lain ac yn dwy'n y bel Owen Thomas. Cyfle nawr i Abertawe wneud rhywbeth o'r chwarae rydd yma. Temblet. Edrych lan pwysio i flanau. Morgan Allen. Dim lot o le. Iwan Glyn. 11, be better. Momentum am beth rhyfedd mewn rygbi. Mae'n newid fesul eiliad am bellwaith. Dyna ni'n gweud Ben Lewis. Nhw moyn lledu'r bel a creu lle. A dyna beth maen nhw wedi llwyddo wneud. Rhys Jones ddim wedi roi'r cais yma eto. Mae'n mynd i gael sgwrs fach. Falle oedd rhywun i weld os oedd y bas yn ymlaen, ond y bas ola ddim mlaen. Y cais yn un da i Iwan Temblet. Ie, ni'n sôn amdana cwirdeb yn gynharach, a falle diffyg cwirdeb o ran Abertawe. Fyna ni'n gweld beth nhw'n gallu wneud pan ma nhw'n mynd trwy'r cymalau. Ni'n gweld fan hyn, lle cynta, gwaith arbennig ar y llawr gan y blaen ysgellwr, Owen Thomas, yn cael y bil nôl. A wedyn fan hyn, patrymau pert a tu ôl, a wedyn ni'n gweld y bylchiad gwych o ddi'r cefnwr. Edrych i fi bod y tîm bach wedi mynd ymlaen, ond mae rhaid chi camol Abertawe fan hyn. A jyst llygadu'r y bylchiad, a wedyn gyda'r gweledigaeth hefyd i ffindo y mewnwr sydd yn redeg lein arbennig o dda. Ie, fel mae bob mewnwr yn neud. Harry Houston. A'r bylchiad hyfryd yna. A'r bas i Iwan Temblet. Odi Josh Phillips yn gallu trosi y symudiad yna. Odi ma fe. Pontypool 10. Abertawe 7 yw i. Does dim dyfarnwr teledu, ond gaethon nhw sgwrs yna beth i moyn gweld efe. Ti'n modd nid yn gwneud y penderfyniad yn syth. Ie, na, yn siarad gyda'i gilydd yn cyfathrebu. Rhys Jones yn referee profiadol iawn. Nathan James, Josh Seeley sy'n redeg y lain. A Rhys Jones just yn edrych nath ei weld os oedd rhywun reit lan gyda'r chwarae, oedd e just tu ôl i fe. Ond y cais yn un dilys, ail gais yn noson. Hwna i Abertawe. I nôl o fewn 3 yma. Abertawe moyn mynd eto. Price. Mae'n cael y bel i Edwards. Edwards. Penderfynu cicio. Hwna'n adlamu nôl i ddwylo pwy. Harry Houston. Os yw'r gêm yn torri lan, ni'n gallu moyn y bel gyrraedd e. Temblet. Eisiau mewnwr nawr. Cam Jones yn codi. Wastad yn risg i fynd ar ben dy hun. Mae'n neud yn dda i gyrraedd y llawr. Ond mae Temblet dal ar lawr. Nôl a nawr Kai Davies. Tackles rolled. Temblet. Phillips. Bowden. Fe'n penderfynu cario. Cael ei ddodi ar ei ben ôl. Gan captain Pontypool. Mike Herbert. Mae Abertawe, o'n i'n sôn Nathan bod nhw ddim yn clico, maen nhw'n dechrau fel bod nhw'n ffindo'i rhythm yn neis nawr. Ie, na, maen nhw wedi sylweddoli braidd bod yr amddiffyn yn fflat iawn, felly maen nhw'n dechrau i wario bach fwy yn dwfn
sydd yn helpu nhw roi'n amser iddyn nhw i cael y bêl a edrych am y gwagle. Ie, a tempo yw gêm nhw hefyd. Dwylo da. Dyna'r captain. O, mae dacl yn uchel gan Sam Scarf. Pwyll sy'n biau nawr. Jamie Cox yn edrych am 8fed neu 9fed caws cais o'r tymor. Abertawe sy'n goruchafiaeth nawr yn sicr yn yr ornest yma yn Super Rygbi Cymru. Thomas yn mynd eto, ond wedi mynd mlaen o ddwylo Jamie Cox, dwi'n meddwl. Mynd sownd yn rhad un o'i chwaraewr ei hun, dwi'n meddwl. Ie, chi'n sôn fan am Pwyll, eisiau Pwyll a mynedd yn anffodus. Oedd yn lle falle jyst bontio dros athro amdano. Ni'n gweld unwaith eto y bygwrth sydd gyda Abertawe yn gallu mynd heibio y dyn cynta bron pob tro oherwydd y ffaith bod nhw'n dechrau yn bach fwy dwfn. Ni'n gweld fan hyn falle eitha uchel fyna fi'n credu. Oedd e'n mynd lawr yn sicr, ond bach o swing yn am fyna. A ni'n gweld fan hyn just falle bach o amynydd o ddisio fyna Pwyll. Sam Scarf, fi'n meddwl, sy'n lawr yna hefyd yn cael triniaeth ar yr ysgwyd yna. Wel, mae rhaid bod gen galed gan Owen Thomas, captain Abertawe. Warn y rengol, ond bachwr yw e. Bachwr ar fachwr. Mae e'n bwrw glaw. Edrych ar ambell i un ar y banc, a nog o'n nhw'n meddwl bydde glaw yn dod heno. Mae'r haul yn brysur diflannu yn y dyffryn. Mae'r llif o leadau mlaen ar Barc Bont-y-pŵl. O'ch chi'n sôn yn gynharach bod momentum yn gallu swingo yn eitha aglen ma'n fy wedi, dwi e? Wylwn ni falle bymtheg cynta. Ie, beth sydd i ddod o ran y Super Rygbi Cymru i chabwyntiau nos Fawrth. Aberafan Pont-y-pŵl nos Iau nesa. Pen y Bont yn erbyn Llanymddyfri wedyn. A wedyn y rownd ail gyfle. Y wildcards yw'r yna. 7fed yn erbyn 10fed, 8fed yn erbyn 9fed. 10fed yw Abertawe ar hyn o bryd. Gallen nhw wrth gwrs cael 18 o bwyntiau. Cos mae 6 pwynt yn bwysig yn bosib yn ddrwg dy fi yn Super Rygbi Cymru. Mae Sam Scarf yn gadael. I ysgodd o bosib wedi mynd. Yn siarad gyda Scott Matthews fyna. Crouch! Connor Chapman ar y cae felly yn lle Sam Scarf. Syth mewn i ganol y reng flan. Cadarn yr un peth yw sgrym Pont-y-pŵl. Morgan Allen torri'r dacl gynta. 1, 2, 3 yn mynd gyda fe. Nifer yn synnu bod e ddim wedi wneud e ar y lefel ambarthol. Wedi cael ambell gyfle, falle ddim cweit digon. Ond cawr o ddei Gerdydd yn yr uwch gyngrair. Bellach lan ym Pont-y-pŵl, Harry Houston, fel bumper car yng nghanol y blaenwyr yna. Nid y gic gorau, ond gallai weithio mas. Cole, trod chwyth. Mae'n cael ei tharo lawr. Thomas yn chwarae pêl drod. Dros yr eslys mae'n mynd. Pêl Abertawe bydd on, Nathan? Ie, diffod. Abertawe yn rhoi digon o pwysau yna Rodri Cole fyna. Ac yn gorfodi camgymeriad. Ond, ie, yn gweld, jyst yn rhoi pwysau. Owen Thomas yn eto, fi'n credu. Owen Thomas, captain ym mhobman. Mae'n cael ei ddwylo nôl ar y bêl ma fe nawr. Ond mae wedi mynd yr holl ffordd nôl i Jamie Cox. Mae'n cael yr hyrddiad i fynd mlaen. A mae yn symud mlaen ar hyn o bryd. Gofod ail drefnu mae Pont-y-pŵl, ond maen nhw wedi trosi tinion a lawr yn anghyfreithlon. Cic gosb yw i. O, cic fach dros y top. O, bron a gweithio mas. Cyn i Pat Lewis gasglu ddi.
Ond mi geiff Side entry and Abertawe gyfle arall. Side entry 4, collapse 1. Am y cornel eto, Nathan? Ti'n cymryd y risg neu ti'n mynd â tap? Ie, na, mynd am y cornel fan hyn. Gan i weld. Ie, mae Josh Phillips yn dod lan. Josh Phillips yn dod lan, oeddi. Wastad yn risg. Wedi gyda'r ymodau glib yma i fynd am y cornel. A Pooler yn tynnu hon lawr. 4. Ie, ffydd yn y lein, a wrth gwrs maen nhw'n edrych fel bod nhw gyda'r goruchafiaeth yn y sgalmau symudol na. No contest! Dim rhaid bod hi'n syth. Achos oedd neb yn cystadlu o Bont-y-pŵl. Coc sydd â hi. Mynd y ben i hun. Nôl lawr o'r ochr dywyll yna. Good, 4, move. 4's moving, he's done his best. Ail drefnu, mae rhaid i Abertawe wneud nawr. Cam Jones. Di wedi ymwygosiad cyntaf i'r gwylch. Yn erbyn Treviso. Yn y got droi yn nhw i Treviso. Na'n esgori os yw'n cofio'n iawn. 1, push. Pigo mynd. Edwards. Just yn bryn mae fe. Ond y bel yna. Reit mas. I'r asgellwr. Edwards arall. Tom y tro hyn. Mae Abertawe wedi dod reit nôl mewn i'r gêm yma ar ôl i Bont-y-pŵl ddominyddu yn gynnar. Mae Abertawe ar y blaen. Ie, dechreuodd araf, falle yn union fel y tymor mewn ffordd, yn dod mewn i'r gêm yma. Falle ddim yn clicio o'r ddechrau oherwydd y nifer o newidiadau yn y tîm, ond maen nhw'n dechrau codi lefel o gydlyniad yn ei chwarae. Chwarae fel tîm ac yn lliwio'r chwarae yn eitha bert hefyd i fod yn digon deg. Ni wedi gweld ceisiau o'r cefen, a wedyn gweld fan hyn y blaenwyr yn gwneud y gwaith caled y tro yma. A wedyn gyda'r gweledigaeth yna, Premlet, pas falle yna, sgwri cais gwych. Ie. O'n i'n gweud bod Abertawe yn cadw'r bel weddol, ond ddim yn mynd i man. Wel, mae hwnna di newid. Maen nhw'n ffindo bylchau yn amddiffyn Pont-y-pŵl. Ail gais y noson i Abertawe. Hwna'n mynd i'r asgellwr Tom Edwards. Josh Phillips fydd yn trial trosi unwaith yn ragor. Gallu taro nhw. Oh, cic wych. Considering right. Abertawe sy ar y blaen. Pont-y-pŵl 10. Abertawe 14. Ni'n gweld, welon ni ar y ddechrau, bod falle Pont-y-pŵl oedd gyda falle momentum, dod lan yn gloi yn yr amddiffyn. Mae arddull Abertawe wedi newid rhywfaint ac maen nhw'n dechrau rhedeg o gweithio yn bod yn dwfn hefyd. Thomas oedd ydi y captain. Dyna Dan Jemin nôl ar y cae. Gwisgo'r penwysg, falle wedi cael pwyth neu ddwy yn y cwt na Temblet. Gofod newid i ongl. Penderfynu dal gafel yn y bel. Tan yr eiliad ola, Josh Phillips fel Phil Bennett yn ochr gami. Thomas, mae'r gêm yn agor lan. Dim byd arall ond ar feddwl y captain, ond am cario. Mlaen o'r dwylo. Chris Thompson, just o bosib yn tynnu i lyged o'r bel. A sgrym i Bont-y-pŵl, a bydd Pont-y-pŵl yn hapus o hynny. Ie, just cymryd ei lyged oedd i'r bel, oedd yn gwybod beth oedd yn moyn wneud. Oedd hwnna'n dod nôl tu ôl i fe, i Josh Phillips yn dod rownd y coronel. Ond maen nhw'n edrych mor cyfforddus gyda'r bel yn ei ddwylo ar y foment. Oedd yr fforddwr Ben Lewis yn gweud, dim byd maen nhw wedi wneud i newid pethach, mae jyst rhywbeth wedi digwydd, os e. Falle'r tywydd hefyd yn helpu i chwarae. Maen nhw wedi ennill 3 mas o'r 5 gêm ddiwetha. Maen nhw ar y blaen fan hyn y Bont-y-pŵl. Mae'r haul wedi bod yn sino. Trac cyflym lawr yn Sain Helen. Ie, sicr. Morgan Allen, torri tackles fel mae Morgan Allen wastod wedi wneud. Cole, nôl wrth y bôn. Cyfle nawr i Bont-y-pŵl, i ymateb i Abertawe. Tro gyda nhw gael y bel ers belfach. James yn cario y prop. Meek, dim lot o opsiynau tu fas y maswr wedi colli siap yn eitha sydyn fyna. Oedd i Dan Jemin di dwy'n y bel, ond i fi nath e. Temblet. Con nhw'n mynd eto Abertawe, Dodd i Edwards. Mae fe licor gic yn ymlaen. Oedd i hwn yn aros ar dir y chwarae, nadi. Dros yr yslys mae'n mynd,
ond mae hwnna'n mynd i fod yn 50-22 a pêl Abertawe. Wel, gwaith arbennig fanna o'r ysgellwr Tom Edwards yn edrych lan, gwybod bod yr amddiffynwyr yn dod ar draws y car a gweld y tir agored y tu ôl, gweld fan hyn gwaith arbennig ar y llawr yn y lle cynta, ond ni'n gweld fan hyn jyst y gweledigaeth i weld bod amddiffynwyr yn dod o draws a wedyn cic arbennig yn rhoi'r bêl nôl i Abertawe. Ie. Pob clod i Dan Jemin am ddod i ben lawr yn eto ar penwisg. A fe sy'n lan yn y lain hefyd. Thomas. Ac yn dadlwytho tro yma i Jamie Cox yn dod ar ei ysgwdd e. Thomas unwaith eto yn cario. Metre yn bryn. Abertawe yn edrych am drydydd cais. O, Cam Jones yn ffyr. Temblet. Maen nhw wedi bod yn defnyddio amynedd lawr yr ardal yma. Mae eisiau nhw'n gwneud unwaith eto. Jemin, oedd hwnna'n cario am ddiffyn Pont-y-pŵl, rhaid bod yn wyliadwrus. Cox. Fe'n penderfynu cario i hun. Mynd fesul 2 byn nhw'n ei nawr. Cam Jones, Dan Jemin ar ei ysgwdd e. Fe'n penderfynu bwydo Ed Thompson. Metr yn bryn. A nawr maen nhw'n mynd drosto. Pwy sy'n arwaelod y pentwr yna? Wel, y prop sy'n codi ola. Cam Jones. Gŵr o'r gweilch. Abertawe a'r Rhythr yn erbyn Pont-y-pŵl. Trydydd cais o'r hanner cyntaf yma yn ymestyn i Mantes. Ie, ni'n gweld unwaith eto pa mor bygythiol mae'r blaenwyr ar y foment yn torri trwy am ddiffyn Pont-y-pŵl ac yn just yn codi lefel o tempo lan pob tro maen nhw'n cael y bêl yn ei ddwylo. A wedyn ni'n gweld yn barod falle diffyg cywydeb, diffyg ymynedd, ond fyna ni'n gweld bod nhw'n cymryd y cyfle pan maen nhw'n dod. Fformat y gystadleuaeth yma lle di orffen yn ola yn y gyngrair, ond gallu di hefyd, ar ôl yr holl gemau ail gyfle, gallu di ennill y gyngrair. Wyt ti'n fan? O dwi'n bosib gallu Abertawe neu ni? Fi'n fan o'r fformat ydw, fel neutral fel Abertawe, achos mae pob gêm fe'n gwybod yn y fantol yn dweud i pob tîm. Felly fi'n fan mawr a beth, mae'n edrych i fi bod falle dyma o tactig Hugh Gustafsson o'r dechrau'n araf a wedyn gorffen yn cryf. Nath e weid, maen nhw'n cael y chwaraewyr allweddol nôl ar yr adeg yma o'r tymor o ambell i anaf. Maen nhw'n elwa hefyd o'r gweilch fel y gŵr sgorodd y cais Cam Jones. Ie, a pan ych chi'n edrych ar y garfan, mae garfan eitha cryf yn nhw. Mae fe jyst heb di clico, felly mae nhw'n wyni cystadlu fi'n credu. Wel, wnaethon nhw ddim clico am ryw 10 munud. Ond un ffordd mae wedi bod ers hynny, Abertawe yn dominyddu. Dyn ni ddim wedi gweud na lot lan ym Pont-y-pŵl. Lan mae hon yn mynd Rosa. Os rhywbeth Pont-y-pŵl i gynnig yn y munudau ola, rhyw 5 munud sydd ar ôl. Morgan Allen. Fe wedi bod yn sparki i Pont-y-pŵl heno, fel mae'r wastod yn bod. A mae'n afantes, mae wedi ennill cic gosb. Rosa. Temblet yn ei lorio fe. Trial chwarae, ond mae popeth o dan bwysau. Kai Davies ddim yn cael rithro mewn, ond y captain Owen Thomas yn cael ei gosbi. Ie, mae'r ysbryd o fewn y gamp Abertawe wedi cynyddu yn dweud. Mae'r awch yna yn amddiffyn, dod o ddi'r lain yn gloi. Tom Hancock, welon ni'n gynt, dyna Hugh Gustafsson. Wel, falle bod e'n watchan y gêm nawr ar clic. They give you quick ball, you give them quick ball, okay? That's the deal. That's the deal. Craig Evans lan yna hefyd. Tom Hancock, nhw sy'n o dan bwysau. Os eisiau rhywbeth yn nhw cyn yr ei gwyl. A'r bancyn ym Mharc Pont-y-pŵl yn debyg i'r un, wrth gwrs i yn Sen Helen. Dyle fod afantes arall fyna. Neud y dacl
pan mae'n rhan o'r sgarmes yna. New advantage. Mantes newydd. Two advantage, give him the ball. Lladd y bil. Cam Jones, dwi'n meddwl, yn cael ei gosbi wrth i Rodri Cole. Edrych amdani, edrych am redwyr maen nhw'n neud nawr hefyd. Meek yn gorfod cario fe, mae wedi gorfod neud sawl gwaith heno. Rosser, edrych am fwlch. Doi gefnwr da iawn yn Harry Houston. A Rosser heno. Pont-y-pŵl yn trial ymateb. 11 pwynt ar ei ôl i. Kelvin Williams yn codi. Use it! Buster Bodkin dros y bil. Gadael i James. Bodkin nawr. Nôl Dewni. Doi drosedd. We got offside and off feet. Yeah. Cam sefyll a bandoi trad. Off feet one. Post goal. Am y pist. Yeah, Triffwynt syml yn galed i droi nhw lawr. Went too long on that jackal. And 8 was offside. 11 pwynt o fantes gan Abertawe ar hyn o bryd. Beth fydd gan Tom Hancock i weid ar hanner amser? Beth sydd yn y llyfr bach di na? Triffwynt yn bwysig, triffwynt yn syml. Mae amser ar ôl i nhw gael mwy hefyd. Pont-y-pŵl 13, Abertawe 21 yw i. Dyna'r nodiadau sy'n mynd lawr. A cael sgwrs hefyd. Mae fforddwyr i gyd yn neud. Nid just un wrth gwrs. Sydd wrth y lliw yn gweithio fel tîm dyddiau yma. Mae fel am ei fod i weithio. Okay. He got messy that one, okay? Okay. Okay. Just os rhyw funed stynnu ar ôl wrth i Phillips ail ddechrau. Pŵl ddim wedi bod yn gret yn casglu nhw. Ond gwaith gwych gan y captain, Mike Herbert. Yn dal i fynd hefyd. Gwaith arwrol gan y captain. Cole. Sgoriwr cais Pont-y-pŵl, Lewis Roby. Os na fylchau mas yn Llydan. Rosser. Angen rhywun i sythu ddi. Nôl mae di mynd. Nawr mae di mynd mlaen o'r dwylo. Dwywaith o bosib. Knock on. Oce. Knock on red. Ond mlaen o Pont-y-pŵl a thi gynta a sgrym. Abertawe fydd hi. We're not sure. Felly geif Abertawe gais cyfle hwyr am gais arall yn yr hanner cynta yma. Bydd y cloc yn troi yn goch. Ond maen nhw wedi edrych yn siarp ar bob cyfle maen nhw wedi cael. 30 seconds. Okay, let's go. 30 eiliad ar ôl yn y gêm, a mae'n cymryd oesodd am ryw reswm i osod y sgrym yma. Studs cywir yn bwysig heno. Mae'n mynd i fod yn llithrig ar yr arwyneb sydd wedi cael bach o law arno. Crouch! 5! Set! High! Sgrym Abertawe wedi. Hyrddiad yn dod. Seithi mas Davies, Temblet, Phillips. Dyma yn dod Callum Dodd. Okay, roll! No! Di wedi dal gafel yn y bel, oedd i Pont-y-pŵl di dwyni. Good scrap bach tu ôl nhw hefyd. Cam Jones mewn y... Pwy arall? Ond Owen Thomas hefyd, fi'n credu o dwi. Na di. Calm down, Held Pontypool to the floor. It's then escalated into handbags. My recommendation is penalty against Blue. Okay, we have a penalty there against Blue. We have a penalty here against Blue. Are we not holding the line in, or? Owen, don't question our decisions. Just come here, Mikey. Like, we have an incident here. We had an incident last week. Not good enough for the game here, boys. So get it right. We have a penalty here, holding on. Penalty here. Our call is you were holding him down. That's the call, okay? No, not you. You as a team, okay? So go back. Let's finish it off, okay? Penalty here. Mikey, penalty here, penalty there. Mae'n dipyn o gymeriad Owen Thomas.
Be na ddigwydd? Ie. Tynnu temblet lawr. A fe'n gyda'r captain Mike Herbert sy'n fewn e hefyd. O'n i'n meddwl bod y dyfarnwr cynorthwyol di weid byddai'r gic gosb yn mynd i Abertawe. Falle o cosbi Abertawe oedd wedi gweud. Morgan Allen, pwmff! A'r rythyr mae fe'n mynd. O'n i'n gwrando gormod ar Owen Thomas yn siarad. Pêl yw i Pont-y-pŵl, y captain Herbert ar rythyr. Gymeron nhw driftpwynt, nawr mae cyfle am fwyd yn nhw. Rosser. Cael ei ynysu. Y cymorth yn cyrraedd. Abertawe ddim wedi amddiffyn gormod ers yr 10 munud gyntaf. Mae rhaid i nhw ddeud nawr yn yr liadau olaf yr hanner cyntaf yma. Morgan Allen yn cario unwaith eto. Ar dop y siartiau i gyd i Pont-y-pŵl. Hill oedd hwnna'n cario. Dan Hill yn yr ail reng. Cole. Mae hwnni yn dod a Jones ar i'r bêl. Eisiau Abertawe i symud. Maen nhw'n rhy araf i wneud hynny. Nawr mae gwerth trial rhywbeth. James. Owain James yn cario. Cole. Hill. I Bontcyn. Ond wedi colli afel ar y bêl. Ond i ddim yn siŵr os wedi mynd mlaen y byd o. Ond mae'r whistle yn mynd dwy waith yn meddwl, fel arfer, Carden Felen. We have two in the same sequence. We just chatted as general. Number 3, roll. Roll. Ed Thompson. No, you switched over the roll. Dwi ddim wedi gwneud gormod yn wrong, ond just yn pentyrru oedd y ciciau cosb yn erbyn Abertawe. A mae hwn yn gyfle gwirioneddol nawr i Pont-y-pŵl. Maen nhw wedi ymateb reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Ie, Hugh Gustafsson, un o feibion y reng flan yn gweud ambell i air wrth Ed Thompson. 10 munud geiffau yn y cell. Herbert ar Darllediad yn y cefn, a dyma'r hyrddiad yn dod. Kelvin Williams ar bêl, pwysiau nawr. Connor Chapman o bosib. Y bachwr yn tirio. Cais reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf i Pont-y-pŵl ac i'r eilydd o fachwr Connor Chapman. Fe mlaen yn lle Sam Scarf a fe'n gweithio'n galed i gael ei ddwylo ar y bêl yna. Amddiffyn Abertawe ddim yn gallu dal grym a nerth pac Pont-y-pŵl. A dan i gêm oeddi Pont-y-pŵl yn mynd i fod o fewn pwynt ar hanner amser. Trosiad Kieran Meek, y weithred olaf. A'r gic yn llwyddiannus. Wel, mae dan ni gêm yn Super Rygbi Cymru. Pont-y-pŵl yn gyflym mas o'r blocs, nôl dath Abertawe i arwen o 21 i 10 ar un adeg, ond Pont-y-pŵl yn ymateb o dan y llif o leadau. Cic gosb Kieran Meek, wedyn cais Connor Chapman a trosiad Kieran Meek, y weithred olaf. Felly, y sgôr ar yr egwyl, Pont-y-pŵl 20, Abertawe 21. Wel, am hanner o rygbi, ers mynd 10-0 ar ei holi, mae Abertawe wedi rheoli am gyfnodau hir yn y 20 munud cyntaf. O, dyna chi, gwaith trad Hwson wedi bod yn ganolog i lawer mas yna. Tremblet yn sgorio, falle'r gorau o drychais yr ymwelwyr. Dim ond pwynt nawr sydd ynddi, gweithio chwarae da Abertawe. Maen nhw wedi ildio Carden Felyn yn munud ola'r hanner cyntaf yna. A Pont-y-pŵl wedi dod nôl i ddod â'r sgôr o fewn 1 pwynt. Lle ni'n dechrau? Falle, mae'n werth dechrau gyda Abertawe a gofyn y cwestiwn, Siwan.
Mae'r fuddugoliaeth yna yn erbyn Llanymddyfri wedi wneud i hyder y bois yma. Maen nhw'n edrych fel tîm wahanol ar hyn o bryd. Maen nhw'n tîm wahanol o beth ni wedi gweld a dechrau'r tymor a cwbl o nothau yn ôl. Ond Houston wedi dod ar Whites nôl mewn i'r gêm, really, ond maen nhw'n hyderus dawn. Pan maen nhw'n symud y bil, maen nhw'n edrych yn peryglus. So, maen nhw'n bod yn hanner anhygoel i dechrau. Ewn ni nôl i ddechrau'r hanner, y Rugby yn tirio Nathan, achos ar y pryd Abertawe oedd o dan bwysau, Abertawe oedd yn ildio cicio cosb. Ie, yn sicr fel mae Siwan wedi gweud, dechreuodd, Pont-y-pŵl yn ffrwydrol yn dod allan gyda gorechafiaeth yn yr ardaloedd gosod a hefyd wrth gwrs yn ymosod hefyd oedd ddigon o bwriad gyda nhw o'r ddechrau a cais gwych mae Rodri Cole di helpu y ffordd ni, y dechreuad ni, mae fe wedi dod mewn a mae fe wedi helpu gyda'r tempo, mae fe wedi sloto i fewn yn arbennig o dda. Ie, gwerthpwyr y brainwyr. Ewn ni gael cipolwg ar cais Tremblet, achos o'n i'n gwybod falle bod Abertawe ddim yn mynd i fynd ben ar blaenwyr, felly maen nhw'n dod o tempo i'r gêm, Siwan. Ie, maen nhw'n dod o tempo i'r gêm, a Houston fan hyn gyda'r traed dda, a wedyn Bill tu môl i mewn i Tremblet, a gorffeniad arbennig o dda, a hyn oedd y dechreuad, really, i ymosod Abertawe dod mewn i'r gêm a Houston yn gweld pwy oedd y blaen fe, oedd Edwards, oedd e'n symud y bil a Edwards yn mynd allan i Pont-y-pŵl a rhoi gwagle i Houston mynd mewn a gorffen dda gan Tremblet. Ie, dyna chi ffordd i ymateb. Be fydd neges Hugh Gustafton? Ddim yn aml ni'n gweld tîm yn ildio 4-5 kick-off a wedyn yn llwyddo i ailafel mewn momentum yn y ffordd mae Abertawe wedi. Ie, fi'n credu bydde fe falle yn rwystredig iawn. Falle dechrau nhw bant yr un ffordd a wnaethon nhw dechrau'r tymor bant yn eitha araf. Mae rhaid ni'n cofio wrth gwrs bod y nawyd wedi bod nifer o newidiadau mewn i'r tîm ers y gêm yn erbyn Llanymddyfri. Felly mae fe'n mynd i cymryd bach o amser i cynyddu lefel o cydleniant a gysondeb yn eu chwarae nhw. Felly bydd jyst yn gweud, cario ymlaen o beth ych chi'n bod yn neud. Maen nhw wedi newid yr arddull ychydig, maen nhw'n chwarae fwy dwfn nag o'n nhw ar y dechrau, a mae hwnna wedi helpu. Ie, newid yr arddull ac yn barhau i sgorio. Tom Edwards wedi cymryd ei gyfle'n dda. Ie, wedi cymryd ei gyfle'n dda. Oedd y blaenwyr yn mynd am spel, ond wedyn Bill gloi i Edwards ar y yslys. Ni'n gweld fan hyn, fa mor gloi mae'r Bill yma, 1-2 eiliad, Bill i ffwrdd i Edwards yn y cornel. Does dim amser i chwaraewyr Pont-y-pŵl dod rownd y ardal tackle. Ie, Edwards yn neud 14-10, wedyn Cam Jones yn tirio, ond Connor Chapman yn sgorio just cyn yr egol, ac yn falle newid hanes y gêm, Nathan. Ie, mae momentum y gêm di newid trwy gymaint o weithiau trwy y hanner cynta yna. A bydd trwy fod Abertawe yn eitha rwystredig i gadael y cais yna i fewn ar y diwedd. A mae hon yn cyfle, ni'n gweld fan hyn, wirioneddol oedd i Pont-y-pŵl nawr i cymryd y gêm yn yr ail hanner. Ni'n gweld falle y lefel o gorechafiaeth o welson ni yn yr gymuned cynta yn yr adran gosod, safleoedd gosod fan hyn. A wedyn y pŵer a profiad a mynedd Pont-y-pŵl yn dod trwyddo fan'na. Ie, wel mae'n argoeli i fod yn ail hanner difyr dros ben. Reit, mai wythnos yn unig o gemer gyngrair a welwyd ym mis Mawrth, gwelson ni ddigon o geisiau i ddod â cais y mis i chi. Dyma'r gorau ohonyn nhw. Momentum i gyd o blaid Glynebwy, eto i ganol cae maen nhw'n mynd. Wilson, mae'n dod yn fwy byw a byw, a mae Glynebwy wedi torri. Maen nhw'n rhydd, ydyn nhw drosod, mae'n gais i Kobe Rhys. Pont-y-pŵl wedi dechrau'r gêm yma. Mae'r tipyn o rythr. Wedi lot o bwysau ar Casnewydd. Lloyd. Lledi'r bel, maen nhw moyn neud. 2 gais yn y bag yn barod, maen nhw moyn un arall. Rossa yn cael y bel. Mewn bach o le. Nôl tu fewn, mae fe'n dod. Os rhywun yn mynd i stopo fe o Casnewydd, y gwir yw na. Am gais i'r gŵr o'r dreigiau yn lliwiau Pont-y-pŵl. Harry Wild i Joe Goodchild. Bach o amser gyda ge, benderfynu beth sy'n neud. Mae fe mynd gyda'r gic yn ddwfn mewn i hanner Aberafan. Mae'n bownsio'n garedig iddo fe am yr bel yn ôl yn wylo Joe Williams sy'n yn grithro tuag at y llinell ac yn croesi. Bel
gael allan i Ben Roberts drwy'r dwylo cyn darganfod Joe Thomas. Joe Thomas yn sgwario, mynd i'n ffordd arall. Lewis Edwards ar yr asgell, y bail basket sy'n mewn i Harry Houston, un arall i Matthew Aubrey, cais o'r safon uchaf gan Abertawe. A llongyfarchiadau mawr i'r dyn dechreuodd y gêm ar y fain ceno, Matthew Aubrey, falle'r cais yna yn erbyn Llanymddyfri, wir yn crynhoi y ffordd mae Abertawe wedi bod yn chwarae dros yr wythnosau diwetha. Mae fe'n ennill gyda 42%. Right, ni newid siap y bêl nos fori. Pêl-drod rhyngwladol i chi Cymru yn erbyn Denmarc i chyfwyddiau o'r gêm na am 5 munud wedi 10. Cyfle i'r gwylch dar yn ôl yn erbyn y Scarlett mewn gêm gwpan dydd Sul. 2 gêm fas ti i chi. Mae'n addo i fod yn achlysau'r bywiog iawn ar Barc yr Arfe di Mercher nesaf. Wedyn mi fyddwn ni nôl dydd Iau Aberafan yn croesawu Pont-y-pŵl. Right, un o'i chybwyntiau'r calendar rygbi heb os. Dydd Sadwrn yn Stadiwm Principality, 2 rownd derfynol, 3 rownd derfynol, 2 gêm yn olynol, y cyfan yn fyw ar S4C. Mae i'ch chybwyntiau clwb rygbi chi yn dychwelyd nos Fawrth. Ond ôl yma i Bont-y-pŵl a mae Nathan Brew wedi mynd i siarad a'r dyn maen nhw'n galw yn The Miracle Man, y dyn gwirthiol. Mae'n dipyn o hanes. Diolch, Lauren. Fi gyda Ryan Thomas a'i wraig Victoria. Thank you for your time, obviously. For those that aren't aware, can you just give us an understanding as to what happened? So back in November, we had a CrossFit session at a local gym because we had a bit of a down week. I completed the session. I got home, felt a bit unwell, had some chest pains. My wife took me to the Grange Hospital. We literally got there. 5 minutes later, I went to cardiac arrest. And then I was clinically dead for an hour. Then I had 7 weeks intensive care. I literally come out 2 weeks ago. And how are you feeling? I feel great now. Yeah, fair play to the club. They've been amazing all the way through it. Tom Hancock, even to the point where they done screenings for the players to check they were okay. So if you can get your doctor and get checked, just to be safe. And then Victoria, obviously, how long did it take him to ask you to come back down to the club? Not long. As soon as he was on his feet, he wanted to come back straight away. Yeah. And how important is it, you just mentioned there, obviously, the checks that were taking place here for the players. How important is it to raise awareness to have these checks for potentially other clubs? Really important. Obviously, our lives was turned upside down, so if you can get yourself checked, go and get yourself checked if you can. What does this club mean to you then, Ryan? You're obviously back down here very soon after what happened to you. It means a lot, to be honest. I played here for about 7 years. I'm a Pony-pŵl lad. So yeah, to be fair, when Tom Hancock asked me to come back as team manager, it's something I couldn't turn down. So they've been amazing all the way through it, in all fairness to them. Pete Jeffries, Jamie Allen, Tom Hancock, all the coaches. And happy 40th birthday, Ashley Sweet, as well. and what are your thoughts for the remaining parts of the season with Pooler and the way they're playing currently? Hopefully now they close this one out and then just kick on for the next couple of weeks. We've got a few big games, Abertawe next week, and they got Cardiff, which will all be tough tests. So hopefully the boys just kick on tonight and then continue on with good form. Obviously everyone's gutted after Sunday, 21-point lead, and then blew it really. So big couple of weeks for the boys really. So, what are your thoughts, Victoria, tonight? Swansea or Pontypool? Pontypool, obviously. Of course, yeah, brilliant. Thanks very much both, appreciate it. Thank you, diolch fawr, diolch. Sdim syndod, y stori ysbrydoledig fyna. Mae'n greu clywed Siwan gan reini wrth wraidd y clybiau lleol. Ie, mae fe'n bwysig iawn, ti'n stori ysbrydoledig iawn ac gret i gweld fe nôl awr y clybiau. Mae rygbi yn cymuned, mae'n teulu, mae mwy na dim ond rygbi. Right, ni'n mynd i droi'n sylw nawr at 6 gwlad y menywod. Ni wedi gweld 2 gêm, 2 golled wahanol iawn, o driffwynt yn erbyn yr Alban, a wedyn colled drom, disgwyliedig falle yn erbyn Lloegr. Be ti di wneud o'r wythnosau agoriadol? Mae rhaid ni cofio ble mae'r fenywod Cymru ar y foment. Mae'n gyda hyfforddwr newydd, maen nhw'n datblygu, so Sean Lynn wedi bod mewn am spel, ond ni wedi gweld glimpses o pethau positif iawn, yn enwedig yn ymosod. Mae rhaid i'r amddiffyn gwella fach, ond maen nhw gyda hyfforddwr newydd hefyd yn Dan Murphy fan'na. So mae'n mynd i cymryd sbel, ond gobeithio bod nhw'n mynd i datblygu nawr yn y dyfodol. Penwythnos o seibiant, be fydd Sean Lynn yn gweithio yn yr amser yma? Be yw'r targed am y twrnament?
A ti'n gwybod, fi'n credu, does dim llawer o amser gyda fe, so wythnos yma falle bod nhw wedi cael amser i gweithio ar pethau eraill, oherwydd maen nhw wedi gael gêm pob wythnos hyd yn hyn mae wedi bod mewn, ond Seibion Byw, ni wedi gweld yn barod Cymru yn ymosod yn gwell na o'n nhw o blaen. Dim gorffen ar bottom y tabl blwyddyn yma, bydd hwn yn positif, ond mae rhaid ni cadw llygad ar cwpan y byd mae gyda 5 mis cyn hynny. Right, diolch am y tro. Nôl at ein gêm ni heno. Ni'n gofyn beth oedd neges Huw Gustafson. Fe gawn ni glywed ganddo fe nawr. Mae gyda Nathan Brew. Diolch, Lauren. Huw, deg i gweud falle y dechreuad araf unwaith eto, ond ni'n gweld felly falle y fforddwch chi wedi ennill y gêm yn ymwneud Llanfyr yn ddyfru a dod mas yn y gêm yma. Ie, ni moyn chwarae multiple phases, dim moyn scrum fest mas, fi moyn chwarae fel 14-15 phases yn edrych yn gryf. Siomedig gweld ci gosblaw, wel, yn rhoi yn y pressure mewn ôl i ni. Beth oedd y neges rhan amser? Chwarae. Just ware, fe? Chwarae. Great stuff, top man. Diolch. Dyna fe, mae'r cefnogwyr yn gobeithio gweld hefyd. English language commentary will come from Sean Hawley and Siwan Lillycrap. Yn y Gymraeg, Nathan sy'n cadw cwmni i Rhys-ap William. Ware, just me mas i chwarae. Dyna'r neges wrth Huw Gustafson yw feibion yn Abertawe. Y Whites yn gwisgo glas tywyll heno. A ware, wnaethon nhw am adegau hir. Yn yr hanner cynta na nôl dath Pont-y-pŵl mewn i'r gêm ar ôl dechrau ar dan. Pwynt sydd yn ddi. Fi'n gweld cerdyn bach melyn i Abertawe nhw lawr i 14 wrth i Jamie Cox fynd ar rythr. Yr gêm di dechrau yn yr ail hanner fel wnaethon ni orffen i ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Josh Phillips edrych am gwagle mae fe'n neud ar bel yn adlamu. Bron yn mynd i cefn i Marcus Jones. Cario nôl i Meek, ond wedi mynd am yr ystlys yna os yw nôl dew ni. Odi. Ie, glywes i Rhys Jones. Meek ddim wedi deall hynny. Mae Marcus Jones jyst i cael ei law iddi. Ar bel wedi mynd nôl. Mark, wait. Give me some space. Space. Ie, gallu gweld yn amlwg fyna bod ei wedi. Blue, quicker, please. Cyfle cynnar felly i Abertawe. Right now, captain, quicker, please. Abertawe yn ennill y lain, beth nhw gynnig tu ôl y sgrym. Penderfynu cicio, a gallai hwnna eistedd lan. O, Rosser yn neud yn dda. Iwan Glyn o'r rythr myna. Just on the line, yeah. Ail ddechrau o'r llinell gais bydd Pont-y-pŵl yn neud. Ie, bwriad yn glir, mae'r neges. Ware, just ware. Nath e gael i fi aled i fyd. O, do fe? Do, ie. Wedodd e cyn cyfweliad oedd yn mynd i wneud ni, a wedi please don't. Typical, Huw Gustafson. Tipyn o gymeriad wrth y lliw yn Abertawe. Fi cael ymdodfyn ar rythr. Jordan Thomas yn trial ennill y bel yna. Ni gael gweld unrhyw newidiadau hanner amser, bwrw lain. Mae Liam Edwards yn neud. Slabyn o fachan yr ail reng, ond cael ei ynysu nath e. Captain Pont-y-pŵl, Mike Herbert na. Mae'r ail waith o bosib yn y gêm yma. Yn troeddi droston ardal y dacl 40 o weithiau cyn hyn o. Ie, ongl Bert fyna o'r yr ail reng Abertawe, ond gwaith arbennig ar y llawr. Mike Herbert, waith eto'n dangos pa mor bygythau mae fe gallu bod ar y pan mae'n bontio dros y bel. Un o feibion Cwm Bran. Des i trwy upper Cwm Bran un o. Riod i bod o'r blaen. So'i quite yn siŵr os a fi nôl hefyd. Rwy'n fel upper Brynam yn y lower Brynam, os mae'r lower sydd gwella fe. Eisiau gwella. Mae'r lain i Pont-y-pŵl, angos mae'r meddiant nôl gan Abertawe. Houston, ond wedi cael ei tharo lawr. Dim mantes fyna, nôl dewn ni.
bod nhw wedi penderfynu cicio, nôl mae Rhys Jones yn dod ar chwarae, dyfarnwr ni. Angen prop. Mae nhw un yn bryn, Ed Thompson yn y cell cosp. Cian Haya sydd ar y cae yn gwisgo 18. Iwan Glyn sydd yn gadael. Yeah, we need a prop for the scrum, boys. 14 off. Yeah, he's gone, Rob. Bring him up. Yeah, cerdded nôl. Let's go. Cian Haya, un arall fi wedi gweld yn chwarae lot fawr o rygbi dros y blynyddoedd diwethaf. Dod trwy system y gwylch. Space. Wareidi dan 20 Cymru yn rhan bellach o Academi y Gweilch. Don't push him down. Stay high. Cadarn y scrum. Good strength, well played. Temblet wrth y bôn. Pas hir. 2 bas hir. Nine, Harry Houston. you're offside, remember? Rai cofio, sy'n ma sgellwr dyn y mas na, ys rhaid ni gael prop arno. Y dacl y braidd yn uchel. Okay. Rodri Cole. Oedd a hi. Roll wide. Corfforol mae wedi bod. You're holding him, you're holding him. Trial ennill cic os bod Abertawe yma. Phillips. Bel nôl tu fewn. Price oedd hwnna. Temblet. Beth mae fe di gweld nôl na yn 20 Pont-y-pŵl. Rosa. Cic hir. Lot o bellter ar hwnna. Phillips yn cymryd un sydyn. Tafliad mewn i Owen Thomas. Thomas. Harry Houston. Wow! Hwnna'n risg i daflu. Dwi ddim di fynd mlaen. Chwaraewch mlaen. Pwy sy'n am ymateb? 1 metre offside. 1 metre offside. Attacker, you have to be within 1 metre, you're offside. Oh. If you tackled, we have... Dwi'n quite yn siŵr o'r penderfyniad na. It's harsh, but it's the law, okay? On the 5 yard. Off y pen dath hwnna. Ond greit i weld Abertawe yn neud yn gwmwys beth gofynnodd i'w Gustaf hynny i ware. Nhw'n taflu y bel o gwmpas. Just off ei ben. A wedyn... Wel, nath e chwarae gyda'i law. Tym ots am hwnna. Newn ni ganolbwyntio ar hyn. Lewis Roby yn gadael. Un o arwyr Pont-y-pŵl, Scott Matthews ar y cae. Morgan Allen a Scott Matthews yn y reng ôl gyda'i gilydd. Herbert y moyn y bel unwaith eto. Penderfynu gwrthrycio Abertawe mynd i'r llawr. Get away fach ein myna. Liam Edwards yn cario. Dodd. Abertawe a tempo dal yn ei gêm nhw. Kai Davies. 8 away! Yn cyrraedd y llawr. Morgan Allen yn llwyddo symud mas o'r ffordd. Phillips, llygadu bwlch bach. Cole ddim yn gallu cymryd i, mae wedi gweithio mas. Rosser, cyflymdra ganddo fe am seri'r bas. Yn dda i Jordan Thomas. Thomas yn torri nôl tu fewn. Lan at hanner ffordd, mae Pont-y-pŵl yn mynd. Abertawe moyn kick-os, Pont-y-pŵl yn moyn kick-os, bo'n gallu hon weithio mas yn fwy na kick-os i Pont-y-pŵl. Mae'n mynd i fod yn gais o dan y pist i'r gŵr gallu gosbi am heder eiliadau yn ôl. Marcus Jones yn dod i Pont-y-pŵl ar y blaen. Mae'n risg i ware rygbi yn enwedig pam chi lawr i 14 a'r bwlch mas ar yr asgell dde yna yn gweld asgellwr chwith Pont-y-pŵl yn croesi. Gwaith wirthiol yn y lle cynt. Ni'n gweld just y ffordd maen nhw'n moyn mynd amdani. Ni'n gweld fan hyn just dealltwriaeth oedd hi Kieran Meek. Gweld bod yna lle tu ôl a wedyn just cyflymder, pŵer, fi gormod i cefnwr
Gwych Abertawe. Y trosiad yn llwyddiannus hefyd. Torf Pont-y-pŵl sy'n neud fwy o sŵn nawr, ac os maen nhw'n ôl ar y blaen o 27 i 21. Ie, mae'n saying high risk, high reward o fe. Mae digon o risg i gael pan ych chi'n ceisio ware fel maen nhw yn. Eilyddio. Time's off. Just mae'n neud yn siŵr beth sy'n digwydd fyna. Mae'n goffo wneud yn siŵr beth sydd wedi digwydd. Mae Temblet yn gadael, so mae 14 nawr dyn nhw'r cag, so Matthew Aubrey arno. Temblet wedi gadael. Wedi cael yn Bowden ôl ar y cae. Felly gweld 17 hefyd. Mae Daf Davies ar y cae yn y reng flan. Cian Hyer dal mlan. Peli Abertawe wi. Aubrey i Daf Davies. Lot o newidiadau, ond maen nhw dal lawr i 14. Harry Houston yn torri trwyddo. Oedd y pas yn ymlaen? Oedd. Aubrey yn cael ei lorio. Ond o moyn galwad fel yn yr hanner cynta. Geithon nhw ddim un o'n wedi cael ein ar ail hanner. Ie, digon o fenter oedd hi Abertawe fyna, yn ffodus. Ceisio dadlwytho'r bêl yn y dacl. Ni'n gweld fel un, jyst unwaith eto, middi y dyn cynta. Mae Houston yn bod yn ardderchog, a wedyn y cymorth oedd hi mewn o'r yn ffodus, bêl yn mynd ymlaen. Got new captain, Rob? New captain? Callum Bowden wedi cael ambell i funed ar ôl i Dan Jemin fynd bant gyda'r cwt cas neu ben. A'r captain sy'n gadael, Owen Thomas. Back on the field for Swansea was number 20 now, Bowden. Leading the field for Swansea is captain number 7, Owen Thomas. Joe Thomas fyna hefyd. Mae fe'n y ffordd i lawr yn Abertawe gyda Hugh Gustafsson. Okay, we got a forward pass. Wide spot. Trio gweithio mas fan hyn, pwy sy'n bant o'r cae gyda Carden Felen? Sym 10 munud wedi mynd hi bos e? O nagos, agos dwi'n bod 9 munud sy'n ar yn cloc ni. Wel, lle bod e? Let's go in, Keith. Crouch! Fine! Wait! Set! Now! Elbow shoot! We're playing! Scrum Pontypool i wi. Rodri Cole. Yn gadlu Morgan Allen. Morgan Allen yn ei metre. Mae fe'n bita metre, bita am ddiffynwyr. Cam sefyll oedd Abertawe. Dwylo da. Lewis. Fe'n cyrraedd y llawr ambell i dacl uchel. Take it beyond. Lot o gegan yn digwydd. Red 7, take it beyond. Mike Herbert yn cael ei gosbi am Abertawe. Ni'n meddwl bod yn symsyn iawn. Nôl lan i 15. Ond Mike Herbert gath ei gosbi fan hyn wrth i ni weld Morgan Allen yn elfydus i bita am ddiffynwyr. Ie, mae fe jyst yn creu y llwyfan pob tro, roi'r tempo mewn i'r gêm. Ie, jyst beth sy'n gwybod beth digwydd yna. Ie, Mike Herbert hwnna, mae jyst yn mynd â bobl bant o'r bêl, ymhellach na'r bêl. Boys, you're on the mark, please. Ni'n gweld tro ar ôl tro, jyst y metre mae fe'n gallu cael i Pontypool. Kai Davies, gath ei lorio'n ddi-symwrth yn y rycna. Yna rythr mae fe'n mynd nawr. Nôl mae'n dod. Tackle roll, please. Dan Jemin, bêl yn seithi ma. Herbert, a fe'n mynd i gael ei gosbi o diwe. Agos bod e o fewn metr. We carried on after I caught tackle. Oh, okay. No, go away.
Rhys Jones y dyfarnwr ddim yn ŵr poblogaidd ym Pont-y-pŵl ar hyn o bryd. Rhys Jones yn dyfarnwr ni, yn gwybod beth mae'n siarad am. Mae wedi ennill y prem gyda Casnewydd. Creu wedi wario rygbi 7 bob ochr i Gymru hefyd. Mae fe hefyd, ie, ond nes i wario dy fe yn Casnewydd a Brysta. O ti'n meddwl bydde fe'n troi yn ddyfarnwr? Na, i bod yn onest, na, mae'n bach yn surprise. Lain Abertawe yn llwyddiannus, ond yn trial cael y bel lawr nawr, ac i gwt y sgarmes symudol yma i ddwylo Jamie Cox. 3 chais yr un yw i Abertawe a'r hyrddiad i gael cais pwynt bonus. Tom Edwards ar bel, straight trwy'r canol. Mae Pŵla wedi dod. Obri. Mae Harry Houston yn gorfod cario, ond sim lot o chwaraewyr ar ôl Abertawe. Leid yn dda i gadw'r meddiant. Daf Davies, un arall ar ben i hun bach. Obri. Bowden rown y cornel. O, mlaen o'r dwylo. Callum Dodd i bwrw mlaen. Eiliadau bach tynged benol. Ie, mae rhaid canmol am ddiffyn Pont-y-pŵl fanna, ond nhw'n cadw ei mynedd ac o'n nhw'n arafu bel lawr ar y llawr yn gwneud pethau'n anodd falle i Abertawe codi y tempo y gêm, ond unwaith eto heddi falle ni'n gweld diffyg cywydeb. Dyna falle sydd wedi gadael Abertawe lawr a brydiau. Oedd na get gost yn nhw, gallen nhw wedi cymryd y pwyntiau yn amlwg. Fel wedodd Hugh Gustafsson, chwarae, dyna beth yn y moyn wneud. Tom Hancock, prif y fforddwr. Pont-y-pŵl, Craig Evans, gynt o'r Quins yng Nghaerfyrddin wrth i ochr e. Sgrym bach rhan sefydlog oedd hi. Abertawe yn trial dod i pwysau. Play, mae'n dyfarnwr ni'n gweud. Morgan Allen yn cario unwaith eto. Meek nôl yn y boced. Dod o hyd i'r ystlys. Yn gwerthial rhywbeth sydyn i Tom Edwards. Nag i Abertawe. 54 o funudau. Na'r ein cloc ni. Yn dechreuodd y gêm heno, 5 oedd Pont-y-pŵl yn y gyngrair, Abertawe ar y gwaelod degfed. Tafliad dewr i'r cefn, un llaw iddi. Ddim wedi mynd mlaen. Obri. Daf Davies di bod yn amlwg esgydod ar yr cae. I ail dymor e gyda Abertawe. Callum Bowden eto. Bale wedi arafu gan Pont-y-pŵl. Ddigon cyfreithlon ni'n dyfarnwr ni. Dodd unwaith eto. Scott Matthews, Captain. Mae Rhys Jones yn moyn gair gyda Mike Herbert. To play the ball. That's a warning, especially in this area, okay? Yn glir unwaith eto Rhys Jones. Nawr te. A mae cornel bydd Josh Phillips yn mynd nawr. Wel, maen nhw wedi troi un lawr. Un lot mwy syml na hyn. Ie, siwr o fod bod yn ei gysgu dod arno'r ca tro nesaf, cymryd y pwyntiau. Mae fe'n fod holl pwysig. Ni'n gweld fan hyn beth a digwyddodd nath ddim falle rhyddhau cyn Rhys. Ie, na beth yw'r penderfyniad. Ddim digon o gap rhwng wneud y dacl a wedyn mynd nôl ati ymrafel ar bel. And Scott Matthews. Yn anhygoel pan mae fe'n dod ar i'r cae o'r fainc. Yn hynod ddinistriol. Mae'n dod argraff mae fe'n gallu creu. Ond oeddi Josh Phillips yn gallu cau y bwlch. Uchel,
A'i anel yn gywir. Triffwyn diwyd e, Pont-y-pŵl 27, Abertawe 24. Ie, na, falle dyna'r neges oedd i'r faint. Pob tro chi yn y red zone fel bethau, mae rhaid chi cymryd y pwyntiau. Ni ffwrdd o gatre, a fe'n gret i ware'r gêm engang, neu ceisio ware'r gêm engang yma. Llawn ysbryd, ond pan mae'r pwyntiau ar gael, mae rhaid cymryd nhw. Yr ail ddechrau. Abertawe yn llwyddo delio gyda honna. Callum Dodd, cario nhw mas o bach o drwbl. Cox, nhw'n i ganol Kai Davies unwaith eto. Use it! Scott Matthews yn ei mes ohoni. Trwy'r chwyth Obri yn dod o hyd i Kieran Meek. Lan mae'n mynd. Bach ganol y Kai. Davies o dan i, dwylo da gan yr wythwr. Daf Davies, paslaw chwyth wych. A cic gan Iwan Glyn. Pam gadl i adlamu, dwi ddim cweit yn siŵr. Rosser. Cyflymdra ganddo i osgoi. A ffindo Joel Mahoney. Houston. Gwrth ymosod i'w i gêm e. Tackle dda gan Mahoney arno fe. Ac yn cystadlu am y bel. Sial cic fach arall oedd Obri, falle o ddim meddwl bod cic gosb yn dod. Ond pêl Pont-y-pŵl yw i nawr. Seithi mas o'r drws cefn. Ian Jones yr eilydd ar y cae yn gwisgo i gen. Anaf gan Abertawe, maen nhw lawr felly i 14. Rodri Cole yn pwytho. Ond yn y moyn y bêl. Wech yn ddefnyddio eitha sydyn. Ond a'n gic dda. Houston. Jordan Thomas yn amseru y dacl yn dda. Josh Phillips, y maswr, fel un o'i flaenwyr, codi a mynd. Ond sneb yn y boced nawr, oedd na groesi, ddim wedi effeithio ar ddim byd. Kickbox arall. Cole o dani, lot o grisau glas yn dod tuag ato yn ei lorio fe. Oedd na anaf yn y ffisio bron a bod yn rhan o'r gêm. Felly, pêl Pont-y-pŵl fydd hi. Ie, ni'n gweld fyna, falle diffyg cyfathrebu rhwng y mewn o'r Abertawe a'r ysgellwr. Oedd neb yn chaso'r bêl a wrth bwysig bod yna cyfathrebu'n cymryd lle cyn y cic, ond ie, achos oedd yn rhoi rhy gomod o amser i Rodri Cole. James Price oedd ar lawr yn cael triniaeth. Nath e wella'n eitha sydyn, mae rhaid i weid myna. Ewrop. Connacht Caerdydd, a'r ddarllediad nos Sadwrn am 10. A dydd Sul, brwydr y gorllewin yn Ewrop yw i, y gweil chadre yn erbyn y Scarlets. Chwarter wedi 5. Pontypool, Abertawe ers Super Rygbi Cymru ar dyddiau'r gêm fodern. Pŵl wedi ennill tair, Abertawe wedi ennill dim un o'n nhw. Mae'r glaw dal i ddisgyn bod y chwarae ddim yn adlewyrchu pa mor llithrig yw i mas na. Josh Phillips. Wel, beth oedd e'n taflu fyna? Gobeithio ddim i gymshield dath. Electrolytes yn cyd i, bach cramp dyma. Ie, na beth oedd e'n neud, un o'r squeezy tubes yma ti'n gweld pawb yn cymryd. Pont-y-pŵl! Mae'n reng flan nhw. Chwedlonol. Pont-y-pŵl front row. Fine! Set! Hi! Cornelius ar y cap. Yn gwisgo 23 i Abertawe. Rhys Jones a ambell air i gadw'r chwaraewyr yn dawel. Mae fe'n cael parch y chwaraewyr Rhys Jones. Mae fe'n credu bod i ddwylo fe yn ei fod llawn am yr 20 munud ola o'r gêm yma.
Bydd hi'n poethi. Bydd y decibels yn mynd lan fan hyn ar Barc Bont-y-pŵl. Cole, cic dda. Lan o'r dwylo mae wedi mynd. Oes na fantes i Bont-y-pŵl. Pont-y-pŵl yn ennill y bêl yn cael y gic os. Wastad werth chwarae o hyd. Ar ôl ni wyn fwrw'r bêl mlaen, lot yn gallu digwydd. Ie, dyna falle wahaniaeth rhwng y box kick na oedd i Abertawe, heb unrhyw un chaso i cystadlu i gymaru ag beth welson ni fanna oedd i Pont-y-pŵl. Oedd doi o olwyr Pont-y-pŵl yn chaso'r bêl a oedd y kick yn cael ei mesur yn berffaith. Josh Phillips yn dioddau. Byddai hon yn golled enfawr i Abertawe a'i gobeithio nhw. Edrych fel bod eilyddio mynd i ddigwydd i Abertawe. Felly gweld rhif 16, Will Austin yn dod ar i'r gau. Tal Rhys hefyd yn gwisgo 22. Onto the field then for Swansea, number 16, Will Austin, and number 22, Tal Rhys. A Jamie Cox felly wedi gadael. And number 10, Josh Phillips. On-line Pont-y-pŵl yw nhw nawr sy'n edrych am gais pwynt bonus. Dyna'r cadarnhad. Austin arno, Cox yn gadael. Eilydd arno. Harry Drain arno hefyd yn gwisgo 18. Gŵr o Gaerdydd. Callum Davies ar y cae hefyd. Y captain yn gadael hefyd, Mike Herbert, fe di bod ynglwm â popeth i Bont-y-pŵl. Dyma'r lain de felly. Trial osgoi'r postyn yn ôl, sy'n rhaid o'n blanu. Rhaid i hon symud i fi gael gweld pwy sy'n ar bêl. Mae ar gwt ysgarmes. Morgan Allen sy'n hi, os yw ein torri am mynd, bydd gwaith i rwystro fe. Scott Matthews ar ei gwt hefyd. Morgan Allen! Yn cael ei rwystro rwyffon ei gilydd. Ond mae'r bêl yn drwsto nawr, ydw i? Lot o gyrff mewn y. Rhys Jones yng nghanol y chwarae. Wel, Cian Haya mewn yna. Ond ni'n meddwl oedd hwnna mynd i fod yn gais i Morgan Allen. Gewn ni weld i eto, Nathan. Ie, oedd edrych i fi, oedd y cais yn gwbl o fantol. A'r pwysau dal ar Abertawe. Jordan Thomas. Meddiant dal a Pont-y-pŵl. Di dwy'n y bêl. Gwaith gwych gan Liam Edwards. Ac yn clirio, mae Aubrey yn neud ar drod chwith. Cic gwych. Rosser. Ydw e'n fancy counter fach. Nadi. Fe'n penderfynu cicio. Houston sy'n ôl yna. Ddim yn galw am y marc. Fe'n penderfynu agor i lan. Glyn ar gic. Sydd o'r ganol y cae mo hwnna mynd. A Meek sy'n ôl yna. Dal yn fyw. Siwt mae'n hobo yn garedig i'r eilydd. Tal Rhys. Wel, advantage Pont-y-pŵl yw i ar hyn o bryd yn y gêm o dennis yma. Cole, edrych lan. 15-22, sy'n mae hon yn adlamu. Rhys sy'n ôl na unwaith eto. Dal yn fyw. Fi newydd glywed Sean Hawley yn y Saesneg fel gaining ground am gêm oedd hwnna. Mae nhw yn dechrau mynd yn stiff nawr, mae fel bod yn Wimbledon. Hwnna'n adlamu lan. Rosser, sneb yn moyn casglu ni. Mae Rosser yn y pen draw yn neud. Pas pêl fasged i Mahoney. Morgan Allen ar rythr. Yn codi. Mae Callum Davies yn neud. Hill. Y bêl yno ar blat. Morgan Allen. Swmpar o dacl. Owain James yn ymateb. Tempo i gêm Pont-y-pŵl. Cole. Scott Matthews. Scott Matthews! Oedden nhw'n drysgo. Oedden ma fe. Dyna beth mae Scott Matthews yn gallu roi i chi o'r fainc. Mae'n talisman lan yn Pont-y-pŵl ac yn croesi i roi cais pwynt bonus i'w dîm ac ymestyn i mantes.
Pont-y-pŵl yn cymryd fantais o bach o look gyda ffordd yn ath y bel yn damu, ond cadw ei ffennau. Ni gweld fan hyn y cic bach but dros y top, just yn adlamu yn arbennig o dda i'r cefnwr. Ddwy weithiau, a wedyn just ni'n gweld just Rodri Cole yn reol i'r chwarae ac yn rhoi'r bel i Scott Matthews. Pan mae fe mor agos at y llinell gais, mae fe'n anodd i stopo. Gofyn am groesi oedd Abertawe yn neud, ond oedd na ddim croesi, oedd rhywun o flaen y dyn. Ond y trosiad yn llwyddiannus i Pont-y-pŵl a Mic. Nhw sy'n ar y blaen, lawr ni at Lauren. Ei lan â ni at Lauren Rees. Mae'n ironig, o'n i wedi gweud bod Gwanwyn wedi cyrraedd y ddechrau noswaith, a nawr fi yma ar y pwynt ucha yn y glaw, gyda Tom Hancock, ond mae'n olwg berffaith i ti lan fan hyn. Beth ti wedi gwneud o'r hyn ti wedi gweld yn yr ail hanner? Well o'r anturiolaeth, ond mae fe'n really scrappy mas na. Does dim lot o gywirdeb yn unrhyw beth. Mae'r ddau dim yn neud i fod yn onest. Siwr na siwr fod yn siwt â nhw tyma bach fwy na ni. Maen nhw'n edrych yn bryglis pan mae'r gêm yn torri lan. I ni mae fe'n dan o wneud y pethau bach yn dda. Ennill tiriogaeth, a fi'n credu bydd pac ni falle'n ddigon i gyd o'r gêm yn hanner nhw, ond mae rhaid ni wneud siŵr bod ddim gymaint o chwarae ping-pong nôl ymlaen fel petai. Mae rhaid ni wneud y gêm tyma bach yn fwy strwythuredig. Yr athro yna ti falle yn ysgrifennu nodiadau, yn deliver. Be yw'r neges pan chi'n cyrraedd y ddwy ar hugain? Chi wedi treulio digon amser na? Ond pob tro ni yn y ddwy ar hugain, ni'n edrych yn beryglis. O'r neges yw bod rhaid i ni fod yn falle 80-20 yw'r term ni'n defnyddio, yn sicr pryd oedd yr allan o'r gêm bwer yn mynd i'r olwyr. Ni'n mynd i trial cario ymlaen trwy'r drws blaen fel petai, cyn bod ni'n trial lledaenu'r bel yn y ddwy ar hugain. Jyst yn ola, be ti wedi gwneud o Abertawe? Ti'n teimlo fel bod chi'n chwarae tîm wahanol, yn y gyngred a'r cwpan di ennill 4 o'r 5 diwetha. Mae'n edrych fel bod hyder yn llifo. O'n i ar Flashsco heddiw, ti'n gallu gwasgu botwm i gweld beth yw'r ffom, a maen nhw'n uwch na ni yn y tabl ffom, maen nhw wedi ennill yn fwy na ni'n diweddar. Ennillen ni'n rwydd i fod yn onest yn hydref yn yr ail hanner, yn ymwedig, ond deithon nhw lan fan hyn i chwarae ni yn y cwpan, nhw'n tîm hollol wahanol, ni'n rili lwcus i ennill ar y dydd. O, yn amlwg, eithon nhw buddigoliaeth wych yn ebyn llan ymddyfri wythnos diwetha, a ni'n gallu gweld pam ma'n hyn heddi. Mae chwaraewyr peryglis na, Harry Houston yn edrych yn seren hyn, ond mae fe'n peryglis iawn, ond mae rhaid ni reoli pethau ni'n well. Ond bendant cytuno, maen nhw'n lot well tîm na beth hwnnw dechrau tymor, maen nhw'n llawn hyder. Wel, sy'n eisiau apps Flashsco yn ni ar S4C. Wnaethon ni weithio fy masg yn y gêm. Da bod ni ar yr un tonfed, diolch. Diolch yn fawr. Lyfli, diolch Tom. Beth sydd wedi digwydd yn y cyfamser? Scott Matthews di ennill cic gosb arall. Jordan Thomas sy'n gadael, dwi'n meddwl, yn gwisgo 14. Harry Jarvis arno. Cole. Mae wedi cael gêm dda ar y mewn o'r ydw Nathan. Ydy, mae wedi ffitio mewn, ydw e? Felly geiff e aros. Gath yr alwad tua 2 o gloch pan awr mae i ddod i chwarae. Cic gosb arall. Pethau yn mynd o blaid. Pont-y-pŵl. A'i mewn o'r nhw o Gastell Nedd. Captain! You got blood as well, okay? Yeah, great. That was all. Like, we're working hard on the breakdown. Let's be accurate, yeah? Like, subject no clear release. Camera ar Rodri Cole. Back, both teams. Yn mewn o'r sy'n chwarae rygbi yng Nghastell Nedd. Ond ar fenthyg Pont-y-pŵl. No clear release. A ti sy'n dewis ser yn y gêm, Super Rygbi Cymru, Nathan. Option boys. Wrth i ni fynd am y cornel fan hyn, pwy sydd ydy ti mewn golwg falle, pwy sydd wedi dal dy liga di? Wy'n bod yn deg, mae un neu ddoi o'r naill llai dîm. Mae Harry Houston di aros allan i Abertawe. Wedi gweld e. Wedi sôn wrth gwrs bod colle'r enfawr Morgan Lloyd, ond mae Rodri Cole wedi dod mewn hefyd. Morgan Allen di cymryd y mantel fel petai i cymryd y bel ymlaen ac i roi llwyfan, so mae cwp yn allan. Lot i drafod, ond y lein sy'n bwysig nawr i Pont-y-pŵl. Dros y 15 mae'n mynd, ond maen nhw'n gallu cael hon i symud. Scott Matthews sydd ar bel, i benne lan yn edrych yn naill ffordd ar llall. Pwy ffordd mae'n mynd i fynd?
Scott Matthews, edrych am ail gais. Y bel yno i Pont-y-pŵl. O, maen nhw wedi bwrw mlaen. Abertawe sydd â hi. No, careful, Scott. Careful. Use it. Onside. Os chi yn clywed ambell i reg, ymddeiriadau, chi'n pigo hwnna lan ar Mike y dyfarnwr. Mantes drosodd. Jarvis. Torri un tacl. Yn cael ei lusgo i'r llawr. Cole eto yn fywiog wrth bob bôn. Use it! Wel, mae wedi disgu'r galwadau, gadael i'r blaenwyr. Hill, Dan Hill. Codi tro cynta. Gorfod defnyddio maen nhw'n neud. Ian Jones yn codi. Mynd trwy'r cymalau. Harry Drain. Scott Matthews unwaith yn ragor. Troi un ffordd ar llall. A'r bel yn hir nôl wrth osod. Just yn bryn maen nhw nawr. Sgymero nhw i amser. Mi fydd na 5 cais i Pont-y-pŵl. A mae rhaid i Abertawe fod yn ofalus. So na moyn colli rhywun i'r cell cosp. Just yn bryn eto. O maen nhw yn cael y bel lawr nawr. A'r eilydd yw hwnna. Ian Jones yn gwisgo ugen. Di cymryd i amser. Mae Pont-y-pŵl wedi wneud am bron i 70 munud. Abertawe di naddu ffordd nôl mewn i'r gêm. A nhw oedd ar y blaen ar hanner amser. Ond wedyn ni nawr bod y gêm yn y bag i Pont-y-pŵl. Diolch i'r cais yna gan Ian Jones. Mae'r gyd o'r gorechafiaeth ni'n gweld fan hyn. Cic wan falle, neu falle y cwrsodd yn wanodd i Abertawe yn rhoi'r cyfle i Matthew Aubrey i redeg nôl. A wedyn ni'n gweld, jyst gyd o'r pwysau yn dechrau dwy'n ffrwyth i Pont-y-pŵl ac maen nhw'n dod i ffwrdd yn heiddi cais. Pob tro maen nhw yn y red zone bob tai. Trosiad yn llwyddiannus. Pont-y-pŵl 41, Abertawe 24 yw i. Rhaid cofio, mae nos iau yw i. Pont-y-pŵl di chwarae ar ddydd Sul, Abertawe di chwarae di Sadwrn. Mae'r turnaround yn eitha sydyn. Kieran Meek, awdurdodol, yn lliwio Pont-y-pŵl yn gelfydd 7 mas o 7 bant o'r tŷ. Cole. Oedd e o fewn y 2 ar 20, cic dda gan mewnwr Pont-y-pŵl. Lain yw i felly i Abertawe. Beth dyn nhw gynnig? Os na bwynt bonus yn dyn nhw? Rhyw 7 munud sydd ar ôl. Eisiau un cais arall am y bwynt bonus. Cian Hyer. Torri un tacl yn ofalus o'r Benelyn yna. Cario. Sam Paylor nawr. Abertawe wedi taflu popeth mewn i'r gêm yma. Ni'n siarad i wneud 9 newid. Wnaethon nhw ffindo ffordd nôl mewn i'r gêm, ond wedyn mae Pont-y-pŵl. A falle'r moment na, just cyn hanner amser Nathan, le gaethon nhw gais hwyr do fe, ddod nhw reit nôl fewn o fewn pwynt. Na beth oedd yn bwysig. Yn sicr, dod nhw nôl i fewn o 1 pwynt o. Away, hands on the floor. Too many. Hands on the floor. Callum Davies yn y cell cosp. I bod yn deg, mae fe wedi gweud yn dweud sawl gwaith. Dwi'n dweud y llawr. Ond ie, fel ni'n cwbwch, mae y cais na cyn y hanner. Ie, wel... Wel, croc roll fach, neck roll, ond dwylo ar y llawr, cyn mynd am y bel. Lain lan i Abertawe, Jemin ar Darllediad. Beth dyn nhw gynnig nawr, Aubrey, Rhys. Cornelius, pel hir mas i Edwards. Gath e lot o bel yn y hanner cynta, ddim dod i ffordd yn yr ail. Dwylo, da gan Daf Davies. Aubrey, newid cyfeiriad.
Houston. Abertawe dal I chwarae. Ond ni'n clywed bod na fantes. Cam sefyll oedd Morgan Allen. Offside 8. Rhyw 5 munud I ar ôl. Sy'n pwynt mynd am driftpwynt. Mynd am bedwaredd cais. Discipline in this area, boys. Regan Jones ar y cae yn gwisgo 17 I Pontypool. Owain James yn gadael. Propentyn fel arfer, di bod ar y pen rydd mae fe di bod yma mwyafrif. Shift dda ar y reng flan, 75 o funudau. Symudiad wedi baratoi. Hwna di mynd i'r llawr yn gyfreithlon. Na di. Os na garden felen arall. Side. We've had one card. Harry Drain, dwi'n meddwl oedd hwnna. Gallech chi weid bod na gais cosp o bosib yna. Side. Discipline, white. Lain arall fydd I Abertawe. Cyfle olaf o bosib. I nhw gael rhywbeth mas o'r gêm yma. A maen nhw'n heiddi rhywbeth. Lain lan, Dan Jemin unwaith eto ar Darllediad. Will Austin. Fe sydd ar bêl ar gwt ysgarme symudol sy'n symud mlaen. Yn gyflym iawn ac yn tirio. Mae'r eilydd o fachwr Will Austin. Cais haeddiannol, cais pwynt bonus i'r gwynion. Ie, mae rhaid chi camol Abertawe. Mae'r gêm yma di gadael nhw, ond maen nhw di parhau, dangos dyfel parhad, ac yn sgori cais haeddiannol. Maen nhw heb falle di cael y lefel o goruchafiaeth ymlith y blaenwyr hyn ond tro yma maen nhw wedi, a maen nhw'n sgori cais haeddiannol iawn. Ie, trosiad yn un llwyddiannus, 10 pwynt I wydd felly o fantes I Pont-y-pŵl, y cloc yn tician, a mae'n amser wnaethon I ti gyhoeddi pwy ti wedi dewis fel seren y gêm rygbi pawb, seren y gêm Super Rygbi Cymru. Na, fel fi di crybwll yn barod, mae yna un ddoi di aros allan. Harry Houston, wrth gwrs, y ddau gapten Mike Herbert a Owen Thomas yn arwain o'r flaen, ond I fi, y dyn a dath mewn yn hwyr I llawn I mewn am boots Morgan Lloyd. Mae fe wedi gwneud anhygol. Rodri Cole, mae fe wedi reoli bron pob peth. Mae fe wedi llwio'r chwarae. Mae fe wedi hysbellu cyflymder pob tro oedd y cyfle, a mae hwnna wedi helpu gêm Pont-y-pŵl heno. Ie, dyna fe, seren y gêm Super Rygbi Cymru, Rodri Cole, sy'n chwarae rygbi yng Nghastell Nedd, ond ar fenthyg ym Pont-y-pŵl heno. Falle ni fe aros. War y teg iddo fe, do mewn heb wedi ymarfer o gwbl gyda'r tîm. Heb gael cyfle. Wedi cael yr alwad pnawn yma I ddod I chwarae ac am berfformiad gan y mewnwr. Ond mae Abertawe dal I chwarae. Dal I edrych am gais arall. Tom Edwards. Swmpar o dacl gan Pat Lewis. Dal I fynd mlaen. Codi. Mae Daf Davies yn neud. Mae fe wedi bod yn amlwg dod ar y cae. Houston mewn fel mewnwr. Pas hir. Jemin yn neud yn dda fel y link fyna. Iwan Glyn yn penderfynu cicio. Mae'r bêl wedi adlamu yn rhyfedd ar brydiau heno. Fel oedd hwnna mas, yn fwriadol. Mae yna gyfle gyda nhw fan hyn I gael pwynt bonus arall. Fel oedd hon mas. Rodri Cole. Cic trod chwyth oedd hi. Defnyddio'r drod chwyth yn dda iawn heno yn gyfreithlon. Bach o cramp gan Rodri Cole hefyd. Pawb a bach o cramp dwi'n meddwl. Iwan Glyn lawr. Ni'n cael bach o driniaeth.
Trial osgoi cyfweliad, siwr o fod mae Rodri Cole yn neud. Neges di fynd arno tiw ser yn y gêm, bydd rhaid i gwneud cyfweliad. Go 1 minute. Pŵler sy'n yn dathlu hyn o, yn sicr. Ond odi Abertawe mynd i adael gyda 2 bwynt bonus. Dyna'r cwestiwn. 1 minute. Yeah, it's a bit way off, yeah. Bydd Tom Hancock yn hapus. Byddai'n gallu edrych ar flas sgôr bach yn y pisach nawr. Neu wrth gwrs, edrych ar gwefan Undeb Rygbi Cymru. Neu ar yn eich bwyntiau ni sy'n mlaen nos Fawrth. Okay, let's go, time on. Iawn, yr eiliadau ola, lain i Abertawe. Tafliad yn dod y hyd i Chris Thompson. Cai Davies ar Rither, ond mae lot o ddwylo ar y bel yna. A dwylo Pont-y-pŵl, a pwy arall, ond Scott Matthews yw e. Gwych gan yr eilydd. Gallu newid gêm i chi. Yn neud yr un peth yn erbyn Abertawe yn gynt yn y tymor. Yr ail hanner lawr fyna, a dyna fe. A dyna'r chwiban olaf yn mynd wrth i ni edrych ar yr ail chwarae o Scott Matthews yn ennill cic gosb arall. Awdurdodol yn yr ail hanner oedd Pont-y-pŵl yn nhw ar reoli o bwynt ar yr egwyl. O 21 i 20, ond nhw na ddominyddu yr ail hanner. Morgan Allen, perfformiad gwych arall ganddo fe. 5 pwynt i Pont-y-pŵl. 5 cais. Abertawe yn gadael gyda 1 pwynt bach a 4 cais. Yn y glaw ar ôl ddwyrnod sych, mae wedi bod yn gêm gyffroes yma, gyda Rodri Cole yn seren y gêm. Sgôr terfynol, Pont-y-pŵl 41, Abertawe 31. 10 pwynt o waniaeth yn y diwedd, falle fydd y tîm cadre yn siomedig bod nhw ddim wedi cael y 15 pwynt o fantes, achos mae hynny'n rhoi pwynt ychwanegol i chi yn y tabl. Wedi gweud ni, maen nhw'n edrych nawr yn weddol saff yn y 5ed safle yna, 52 pwynt iddyn nhw. 5 pwynt sy'n gwahanu Caerdydd a Glenebwy sy'n ail Llanymddyfri wedyn a Casnewydd. Yn cwblhau'r 4 ucha. Abertawe gweithau'r perfformiad, gweithau'r calon fydd yn gosod nhw mas ar y cae hyn, ond maen nhw'n aros wrth gwrs yn ymysg gwelodion y tabl, wel ar waelod y tabl. Reit, yma gemau'r penwythnos i chi. Pen-y-bont felly yn croesawu Caerdydd. Glenebwy sy'n croesawu Caerfyrddin, a wedyn Llanymddyfri yn croesawu Aberafan. Llanymddyfri wrth gwrs yn gobeithio taro nôl ar ôl y golled yn San Helen wythnos diwetha. Rygbi Gogledd Cymru sy'n mynd ben a Chasnewydd. Reit digon i ddod ar S4C dros yr wythnos nesaf. I'chybwyntiau o'r gyngrair yma nos Fawrth. A wedyn, byddwn ni yn Aberafan wrth i ni agosáu at ddiwedd tymor. Maen nhw'n croesawu Pont-y-pŵl. Pen-y-bont yn erbyn Llanymddyfri yn gêm ni ar yr ail ar 15 o Ebrill. A wedyn, ni'n cychwyn gyda'r gemau ail gyfle. Gêm gynta, rhwng gynta ar y 4 ar 20 o Ebrill. Reit draw ni nawr at Nathan Brew. Diolch, Lauren. Ie, ymuno gyda fi yw seren y gêm, Rodri Cole. Rodri, congratulations. Seren y gêm, player of the match. So, I mean, you know, 2 days ago you wouldn't have thought you'd be here this evening. Give us your thoughts on the game. No, just an honour to be out here, really. Just had a late text last night saying that Morgan might not be fit and was unwell, so just thought for one opportunity to come up here, really, and give it a shot, and enjoyed every minute there, really. You didn't look out of place at all. I'm guessing that you had to learn the calls pretty quickly, passing the warm-up rather than in a training session. Yeah, luckily I had a lift up with Tom on the way up, so it's about an hour and a half drive from where I'm from, so the laptop was out and the calls were coming through there, so yeah, luckily these days rugby's quite similar, isn't it, to all the calls, just trying to transfer them into the Pont-y-pŵl calls, really. You seem to have a real control over the game. I guess working inside Kieran Meek perhaps helped as well? Yeah, I guess it comes with years, doesn't it? It's nice to know I still got life left in the legs, and in fairness to Kieran, he steadied the ship all the way through, and just a lot of communication, really. So 10 more yours then, I guess, is it?
Yes, maybe. Congratulations, well done, Roddy. Cheers, mate. Cheers, diolch. Ie, chwarae teg iddo fe. Ni'n falch i glywed gath e lift. Neu falle bydden nhw ddim yn siarad yn fuddugoliaethwyr mewn Tom Hancock. Newydd siarad gyda ti yn yr eisteddle. O ti yn weddol dangos emosiynau. Bach yn rwystredig lan ond be yw'r asesiad di nawr? Ie, na beth yw ein tymor ni, really, lan a lawr, ni'n neud pethau gwych, ni'n neud pethau dwl. Fi'n rili siomedig, really, i feddwl bod ni wedi rhoi 21 dim, 31-12 lan di Sadwrn, di Sul diwetha, y buddigoliaeth. Heno i fod 41-24 lan. Gyda 6 pwynt yn y bag, a wedyn just colli disgyblaeth, mynd cic-osg, ildio yn y diwedd, costi pwynt i ni. A wedyn ni'n tapio reit ar diwedd y gêm yn lle mynd amdano'r 6 pwynt na. Abertawe methu ennill y gêm, ond ni'n gallu dal ennill pwynt. Fi'n rwystredig iawn gyda'r rai o'r penderfyniadau ni'n neud fel grŵp. Os deithio lawr, ni dal yn edrych lan, ni weld ni'n gallu dal y Casnewydd, a mae dyn nhw RGC ffwrdd, mae dyn nhw Ebwfel. Gallu ni dal nhw, mae pob pwynt yn mynd i fod yn bwysig, so fi'n rwystredig iawn. Gyda pob teg o'ch chi'r boys, wnaethon nhw ail hanner o'n nhw'n well na Abertawe. Wnaethon ni dod yn drech na nhw, ond ni'n tîm arbennig o dda, wedyn ni'n tîm gwarthus o fewn muned, so boys yn gret, ond fi'n rwystredig. Ie, cysondeb yw'r gair ti'n dod nôl i. Ar ôl siarad gyda ti, fel wedes i, o'n ni'n gyd yn teimlo fel o'ch chi'n reoli'r gêm. Yn rhannol oherwydd rhywun fel Scott Matthews, oedd hi ar y fainc yn ganolog i'ch gêm bwar chi. Ie, o'n i'n newydd siarad â Hugh Gustafson y ffordd o'r nhw, really, a ni'n lwcus bod da ni chwaraewyr profiadol eiddfed fel Scott, fel Morgan, Rhif 8, Kieran Meek yn reoli pethau fel mas. Mae da ni profiad mas na. Ni'n lwcus i gael pobl fel yna, ond wedyn mae pobl fel Morgan, Scotty, pan maen nhw yn y 22, maen nhw'n gwaith caled stopio. Tom, faint o amser chi yda yn yr wythnos i siarad am falle dewisiadau mae'r boys yn neud ar y ca a disgyblaeth i correcto pethau wedyn yn mynd mewn i'r beth sy'n nesaf? Na gyd wnaethon ni di mawrth, os chwaraeon ni di Sul, wnaethon ni gwesti lleol sy'n noddi ni, a mae pwll nofiod yn wnaethon ni nofio dy'r boes, a wedyn bod awr o dadansoddi a siarad a cyfarfod, a ni'n siarad amdano pethau fel hyn, ond mae eisiau nhw ddechrau ddysgu. Falle ar ôl hyn o'n nawr fydden nhw dysgu. Rodri Cole, di gweud bod ti wedi rhoi lift iddo fe i'r maes hyn, be siaradwch chi am? Oedd y laptop mas, o'n i'n siarad amdano galwadau ni, beth ni'n trial wneud, beth yw enw'r maswr. So oedd e'n awr bach buddiol ar M4 iddi. Fi'n gobeithio bod ti'n rhoi lift adre iddo fe, i ti? Odo, ni'n siarad lift adre. Os mae'n marw fel allai fe wedyn ôl wrth nesaf. Brilliant. Tom, diolch yn fawr am damser di. Llai weid pob loc i Pontypool United. Maen nhw'n glwb lleol fan hyn am y perthynas da rhwng y dau glwb. Maen nhw'n chwarae yn rownd derfynol cwpan ieuenctid Cymru yn y Principality fori. So, Pool United, all the best. Fantastic. Diolch yn fawr am ni. A nôl â ni nawr i Nathan Brew. Diolch, Lauren. Dwi lawr yma gyda Owen Thomas, captain Abertawe. Owen, obviously disappointment after what has been quite the resurgence of late. Yeah, that's a tough one for us, I think. We came up off the back of sort of 3 and 4 games, looking to stay on top. But I think sort of our inconsistency let us down again. I think our mistakes, our discipline let sort of Pontypool back into the game. Couldn't stay on top, and I think when you let a team like Pontypool get on top, then it's really difficult to keep them at bay then. Yeah. Congratulations. Unlucky. Cheers then. Bye. Ie, y ddau dîm yn sôn am anghysondeb sy'n ddiddorol. Wrth adlewyrchu ar yr 80 munud, o ti'n meddwl bod dau dîm gyda ni Siwan oedd eisiau chwarae 2 stael wahanol heno? Ie, oedd tîm oedd moyn chwarae 2 stael wahanol. Fi credu, a diwedd y canol cyntaf, dath Abertawe mewn i'r gêm, symud y bil, mwy o'n chwarae bach mwy dwm, ond wedyn Pontypool yn yr ail hanner, o'n nhw'n just mor dominant, oedd y blaenwyr yn neud eu gwaith nhw, a wedyn yn rhoi bach o hwpi i Pontypool, ond oedd e'n gêm dda iawn ac oedd wedi mwynhau gwylio'r gêm oherwydd oedd gallai fynd 2 ffordd tan y 12 munud ola. Ie, mae'n gwerth siarad am Abertawe. Ewn ni'n ôl i edrych ar y ceisiau yn yr hanner gyntaf nhw. O'n nhw ddim mewn llwy'r reolaeth achos wnaethon nhw ildio cyn yr hanner, ond o'n nhw mewn reolaeth am gyfnodau hir. Ie, o'n nhw mewn reolaeth am cyfnod hir iawn. Fi'n credu y 30 munud olaf o hanner cyntaf, oedd e'n gyd Abertawe, o'n nhw'n edrych fel tîm oedd gyda hyder yn ei gyrfan ac
ti'n gwybod y blaenwyr yn neud y gwaith caled, a wedyn olwyr yn gorffen ceisiau, ac roedd nhw wedi rhoi eu hun hefyd ar yr ail hanner mewn syfleoedd i codi Pont-y-pŵl bach o problemau. Nathan, jyst yn edrych ar y ffordd o'n i'n sôn nawr am y doi stel gwahanol. Ffordd mae Abertawe moyn chwarae, o'n nhw moyn cyflynmu'r gêm fan hyn, yn dod nhw? Oedd yn holl bwysig i ffordd o'n nhw'n math o dill o'n nhw'n dod mewn i'r gêm, yr arddull o'n nhw'n dod mewn i'r gêm, a nath y mewnwyr wedi helpu hynny. Fel wedi sy'r just ar y hanner, really, oedd y ffordd oedd Pont-y-pŵl yn amddiffyn yn neud yn anodd i nhw ar ddechrau, a wedyn wnaethon nhw falle newid y ffordd o'n nhw'n wario'r gêm yn fwy dwfn, taflu'r bel o gwmpas, a defnyddio falle'r olwyr bygythiol sydd gyda nhw i croesi'r llinell fantais, a wedyn falle bach fwy o cywirdeb yn ei gêm wedi rhoi y cyfle i nhw sgori'r ceisiau. Mae'n edrych yn hapusach fyna, chwarae teg. Reit, wel, yn sôn am olwyr Mendris, gewn ni cipolwr gael Cais Marcus Jones, dath o ciclet draws Kieran Meek. Oedd e'n good o dde, oedd nhw'n mynd i'n aslus dros counter-attack nhw, a wedyn yn gwybod bod Abertawe yn chwaraewyr lawr ar ôl wneud newid ar ôl y cardyn melyn, ac mae digon o gwagle awt ar y gorffeniad arbennig o dda. Mae'n sefyll Houston i fyny oherwydd mae Houston yn dod dros y gau. Mae fe'n gallu push off ei troi'r chwith. Ni'n sôn pan o'n i yn Swirlby, oedd y ciciau oedd yn cael ei roi mewn oddi Abertawe ddim yn rhy effeithiol. Oedd neb falle yn cwrso nhw ac yn rhoi cyfle i nhw dod nôl, a ni'n gweld y dealltwriaeth wrth gwrs o Kieran Meek, rhywun sydd yn allweddol ac yn profiadol hefyd, yn gweld llygadu'r tir agored, y tu ôl, a wedyn jyst y cyflymder a pŵer yn rhy gormod yn diwedd. Yn sôn am pŵer, dyna be oedd tu ôl i'r cais ola Pont-y-pŵl. Ieuan Jones, o'n nhw jyst yn ormod fan hyn i'r ymwelwyr? Ormod, maen nhw'n mynd eto, mae'r olwyr yn neud gwaith, fynd dros y llinell fantais, roi'r amddiffyn ar y troed cofn, ond wedyn, y blaenwyr, a fi'n credu mae hon yn y gwahaniaeth heddi, y blaenwyr Pont-y-pŵl, y gwaith nath nhw'n mynd drostof, a nhw'n mynd dros y llinell mantais. Dyna beth oedd Abertawe yn falle ddim yn gallu neud mor dda a Pont-y-pŵl, a wedyn yr impact oedd chwaraewyr fel Scott Matthews wedi rhoi i Pont-y-pŵl heno. Caerdydd dal i ddod gyda Pont-y-pŵl, felly fydd hynny yn sicr yn gêm i'w mesur ei hun. Ond yn sôn am gemau sydd dal i ddod, wel ni newid siap y bel, nos y fori Cymru yn erbyn Denmark, uchelbwyntiau fyw am 5 munud wedi 10. Cyfle i'r gweilch dar o nôl yn erbyn y Scarlet. Mae'n gêm gwpan enfawr pnawn dydd Sul. Ni'n clywed bod dros 10,000 o bobl yn dod i Abertawe ar gyfer honno. 2 gêm wedyn ar Barc yr Arfe. Game Evacity, di Mercher, mae'n argoeli'n fod yn dipyn o achlysur, a byddwn ni nôl nos Iau nesa Aberafan yn erbyn Pont-y-pŵl. Ond cyn hynny, wrth gwrs, mae 3 rownd terfynol. Caernarfon yn erbyn Clwb Athletic Pen-y-bont, Crwydred Llanelli yn edrych i godi tlws am yr ail flwyddyn yn olynol, a Pontypridd yn erbyn Cross Keys. 7 awr o rygbi yn olynol. Pnawn dydd Sadwrn. Be mwy chi'n gallu gofyn am. Ond diolch i chi gyd am ymuno ni, Nathan, Siwan, diolch i chi'ch dau am ddod i Pontypool yn y glaw. Ni wedi gweld y gyd heno, ceisiau, cardiau, ac mwy na dim, mae wedi bod yn braf iawn i weld adfywiad Abertawe tymor yma. Diolch am eich cwmni.